Kambe daxandi. Meŋ be keriŋ. Yoo, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N baali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jaliba na dooyaa ɲaa. Wolu bee dahaata. N baali kooma. N be tiliŋ na la le. N baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Yoo, n baali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali ko. Meŋ be keriŋ, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Meŋ be keriŋ. Yoo, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N baali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa. Wolu bee dahaata. N baali kooma. N be tiliŋ na la le. N baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Yoo, n baali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali ko. Meŋ be keriŋ, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Meŋ be keriŋ. Yoo, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N baali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa. Wolu bee dahaata. N baali kooma. N be tiliŋ na la le. N baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Yoo, n baali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali ko. Meŋ be keriŋ, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Meŋ be keriŋ. Yoo, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N baali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa. Wolu bee dahaata. N baali kooma. N be tiliŋ na la le. N baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Yoo, n baali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali ko. Meŋ be keriŋ, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee daxandi. Meŋ be keriŋ. Yoo, ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N b'alu kooma. Niŋ ɲinɛ be looriŋ. Jaliba na dooyaa ɲaa, ntolu bee dahaata. N b'alu kooma. N be tiliŋ na la le, n b'alu jee kaŋ, n b'alu moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i felaalu ye Serekunda Bambo, wolu le mu dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko kodi kiyo aniŋ kodi faliŋo, ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. N baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ fo pound loŋ baŋ walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daa diimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i falindiŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daa miŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu le mu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daa diimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobileolu aniŋ channeloolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, n be a samba la fo ali yaa ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobiloo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la. Bulli Shop ye Itel phoneolu soto ali ye le, Tecno phoneolu, Huawei phoneolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phoneolu, mennu ye a loŋ ko i battery buka tariyaa jii la. Wo le mu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Haa, a ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. The Gambia Police Force, in partnership with Comfort Quality Services Limited, brings to you a new aluminium number plate for vehicles and motorcycles. The registration process starts with a payment at any Trust Bank branch. Prices are as follows: 1,100 dalasis for vehicles and 630 dalasis for motorcycles. Once a payment is made, simply bring your receipt and car documents to Kairaba Police Station or Banjul Police Headquarters and have your new number plate printed within minutes. We also have registration offices at Basse Police Station, Farafenni Police Station, and Brikama Police Station. Comfort Quality Services also brings you a service at your doorstep for customers with 10 or more vehicles that want to replace their old number plates. Call us on 203-6437 or 360-8628, and our friendly staff will come and collect your payment and deliver the printed number plates to your doorstep. Replace your old number plates with our new aluminium plates that are durable, International Organization of Standardization quality, and with a 75% visibility at night. Comfort Quality Services, we answer to all your quality needs. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ɲiŋ mu kibaaroolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ Pakalinding saatee moolu le bulu. Ɲiŋ na dunko i be jamaa moo bee buuɲaatoo kili la i la aada tuluŋ baa to miŋ ye a loŋ ko i be a ke la Pakalinding saateewolu to ɲiŋ April karinaa la a tili 10 la ka taa tili 13 la. Itelu duŋ ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke la ɲiŋ dulaa to, wolu le be ke la aada tuluŋo ti miŋ ye a loŋ ko Pakalinding saatee faŋo la aada kafoo wolu le be a ke la, ɲaa komanjaŋ be tara jee le aniŋ wo ɲoŋ jamaa baa. Hani kabi ɲiŋ dulaa to duŋ i ko i be miŋ ke la doroŋ, wo le mu kasee boyoo ti, maaɲoo, bitoo, kijoo, sikoo, kankuraŋ tuluŋ baa, i be wo fanaŋ ke la jee le. I ko hani kabi doroŋ Jaliba Kuyatee fanaŋ be tara ɲiŋ dulaa to le, hani i be ɲooboriŋ baa soto la jee le. Hani kabi i ko kuwolu maŋ daŋ wo la de, ɲoo seeyaa football baa be tara ɲiŋ dulaa to le miŋ ye a loŋ ko a be tara minnu teema doroŋ, wo le mu Pakalinding diŋolu ti minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ Gambia jaŋ aniŋ minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ Gambia banta la. Hani kabi doroŋ i ko beŋo ɲiŋ i be a kumfaa la miŋ na doroŋ, wo le be ke la conférence ti miŋ ye a loŋ ko i be a ke la. I ko ɲiŋ duŋ a be ke la daamiŋ to doroŋ, wo le mu Pakalinding saatewo ti, ɲiŋ April karinaa la a tili 10 la ka taa tili 13 la. Ala baraka. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i felaalu ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko kodikiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu baalu ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. N baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye banta la, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ fo pound loŋ baŋ walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daa diimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daamiŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodikiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu le mu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daa diimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobileolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, minnu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, n be a samba la fo ali yaa, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobileo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa n bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la, Bulli Shop ye Itel fuunoolu soto ali ye le, Tecno fuunoolu, Huawei fuunoolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple fuunoolu, mennu ye a loŋ ko i batterio buka tariyaa jii la. Wo le mu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Haa, a ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 naati ɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha. Ahaa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bulli Shop jaaraama. Ala barka. The Gambia Police Force, in partnership with Comfort Quality Services Limited, brings to you a new aluminium number plate for vehicles and motorcycles. The registration process starts with a payment at any Trust Bank branch. Prices are as follows: 1,100 dalasis for vehicles and 630 dalasis for motorcycles. Once a payment is made, simply bring your receipt and car documents to Kairaba Police Station or Banjul Police Headquarters and have your new number plate printed within minutes. We also have registration offices at Basse Police Station, Farafenni Police Station, and Brikama Police Station. Comfort Quality Services also brings you a service at your doorstep for customers with 10 or more vehicles that want to replace their old number plates. Call us on 203 6437 or 360 8628, and our friendly staff will come and collect your payment and deliver the printed number plates to your doorstep. Replace your old number plates with our new aluminium plates that are durable, International Organization of Standardization quality, and with a 75% visibility at night. Comfort Quality Services, we answer to all your quality needs. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i felaalu ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko kodikiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. N baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ, fo pound loŋ baŋ, walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daadiimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daamiŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000 392, 683 2151, 733 8899, 980 5526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Baadiŋolu, Bulli Shop number 1. Bulli Shop number 1, i be ali ye daamiŋ, wo lemu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop number 1, itolu lemu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobayiloolu aniŋ chaneloolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, minnu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, n be a samba la fo ali yaa, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobayiloo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa n bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ. N baadiŋolu, n baadiŋ lamoyilaalu aniŋ n baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa kabiriŋ Gambia lem baŋ fo Gambia ye bantala. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali too la aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, n baadiŋolu, N si alu bisimilaayi koteŋ alu la programoo to Miŋ Be Keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, n be continuer la ka a bankee wo le ɲaama. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu to, n be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo dati niŋ ate datiɲaa kiliŋo ma, n dalita ka a dati niŋ datuɲaalu miŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, Bisimillahi rahmani rahim. Ate le mu Mansoo ti, kun fayakunoo, miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa. Bari fanaŋ ate le mu Mansa kiliŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dadaafeŋo bee dadaa. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a ka dadaa walla a dadaata, Mansa Tallaa le ka a dadaa, anduŋ ate le ye a bee dadaa. Hadamadiŋo buka dadaari ke, a ka falindiroo le ke aniŋ ka kuŋolu muluŋolu yelemandi. Tuma la miŋ na Mansa Tallaa ate le ye a bee dadaa, dadaaroolu to de, a ye kuu le dii hadamadiŋolu la, a maŋ miŋ dii dadaafeŋ toomaalu la. Walla n si a fo ko a ye kuu le ke hadamadiŋolu ye, a maŋ miŋ ke dadaari feŋ toomaalu ye. Bayiri ntolu hadamadiŋolu, Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, niŋ a ye miŋ fo doroŋ wo le ka ke. A ye ntolu le tomboŋ ka n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a be ɲiŋ bankoo kaŋ, duniyaa kono, hadamadiŋo le marata wo feŋo bee la. A ye a tara wo hadamadiŋo la kee wo ti, moo maŋ karite fayi a ye, feŋ maŋ karite fayi a ye, bari Ala subhanahu wa taala faŋo la lafoo lem, wo le ye a saabu a ye n ke kaliifoolu ti jaŋ. Bari a maŋ naa daŋ wo la koteŋ, a naata buuɲaa baa dii ntolu hadamadiŋolu la. Bayiriŋ ate ye joŋo miŋ dadaa, joŋ senuŋo, miŋ keta Muhammad ti, a ye wo le kumandi, a ko wo le mu a teeri ti. The volume is little bit low. I ka wo le fo, Facebook, i la volume o ye a adjust domandiŋ. Anyway, bayiri niŋ i naata a jiibee, wo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye wo le tomboŋ ka a ke ate faŋo teeri ti. Anduŋ Muhammad hadamadiŋo lem, neemoo aniŋ kiisoo be a ye. Wo teeriyaalu to a naata muruŋ ka wo Muhammad tomboŋ ka a ke annabiyomoo ti. Bari a maŋ daŋ wo doroŋ na fanaŋ, a naata muruŋ ka a ke kiilaariyaa moo ti. Bayiriŋ ŋa ɲiŋ muta kawandilaalu la, ko annabiyomoo bee maŋ ke kiilaariyaa moo ti. Bari Muhammad, Ala subhanahu wa taala ɲiŋ fuloo bee le kafu ɲoo la, a ye a dii a la. Bari a maŋ naa daŋ wo fanaŋ to, Ala subhanahu wa taala a murunta ka Muhammad le suwandi ka ke ɲiŋ annabiyomoolu aniŋ ɲiŋ kiilaariyaa moolu, ate faŋo ye minnu tomboŋ ka Muhammad ke kuntonkoo ti. Bari a maŋ naa daŋ ka a ke kuntonkoo ti doroŋ, a ye ate le fanaŋ ke kunfaaraŋo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ ate bota jee, doo ti naa. Walla baadiŋolu, Ala ye kuu jamaa le ke ntolu ye de, kuu kendoolu to de, minnu ye a loŋ ko bii be n nafaa kaŋ. Bari a maŋ naa daŋ wo la koteŋ, Ala subhanahu wa taala naata Muhammad tomboŋ koteŋ miŋ mu hadamadiŋo ti. Bayiri a si a noo le a bondi jinoolu kono, a si a noo le a bondi malaayikoolu kono. Wolu bee mu a la daafeŋ ne ti. Bari hani a ye a bondi ntolu hadamadiŋolu le kono. Ka fisamanteyaa dii a la, ka a fisiyandi feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara a dadaata le. Ŋa minnu loŋ baŋ, n maŋ minnu loŋ baŋ. I ye minnu nene fo n ye, n nene maŋ minnu nene fo n ye. Ŋa minnu je aniŋ n maŋ minnu je. N sobita miŋ na aniŋ n maŋ sobi miŋ na. N na miiroolu futata daameŋ aniŋ n na miiroolu maŋ futa daameŋ. Ala subhanahu wa taala la noo to, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ate le fisiyaata a bee ti. Wo Muhammad mu hadamadiŋo le ti. Walla baadiŋolu, hani a tara n maŋ taa koteŋ, n danta ɲiŋ dulaa to doroŋ, Ala subhanahu wa taala a ye a bee le ke ntolu hadamadiŋolu ye. Walla miŋ ɲanta n na waatoolu bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko n ka n hakkiloo bulandi Ala la, Ala miŋ ye wo hakkiloo dadaa. Ɲiŋ kamma la n si a tentu noo, ŋa a jayi aniŋ ŋa a warandi. Kaatu ko ŋa Ala warandi, a maŋ Ala nafaa feŋ na, n maŋ Ala warandi baŋ, a maŋ Ala nafaa feŋ na. Bari waatoo bee la niŋ ŋa Ala warandi doroŋ, a si ke ntolu joŋolu ye mantaa beŋo ti. Bari niŋ n naasita wo la doroŋ, a si ke n ye naasoo ti. Ala maŋ n bee bula la joŋolu kono, minnu ye a loŋ ko Ala ye hakkiloo miŋ dii i la, waatoolu bee la a be i murundi la Ala kaŋ. Anduŋ fanaŋ a si i tanka wo hakkiloo siinondoo la, ka i ɲinandi ka wo Mansa baa tentu, ka a jayi, ka a warandi. Bayiri niŋ i ye a ke waati wo waati, a ka diyaa a ye le. Feŋ wo feŋ diyaata Ala ye, wo le mu ite joŋo la mantaa beŋo ti. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n si duwaa fanaŋ n na saabante fureelu ye, minnu ye a loŋ ko wolu le taata n ɲaa la. Doolu baalu, doolu faalu, doolu mamoolu, doolu binkoolu, doolu bitaŋolu. I taata tooɲaa dinkiraa to, n be ɲoo soosoo suwo to. Bari n be ɲiŋ suwo miŋ to, itolu taata daamiŋ, wo tiketoo is always available. Anduŋ moo bee le ka a soto, either you are rich or poor, ugly or handsome, or beautiful. Ala wo Maarii, niŋ a tiketoo bi naa waatoo miŋ na, a ye n bee tara kuu ke. Ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i taata, i ko taalaalu taata, bari minnu taata, wolu le dahaata. Ŋa duwaa i ye fo Ala subhanahu wa taala si i laajaŋolu sooneyaa, ka foloo n na kuntiibaa faŋo ma, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee, fo Ala subhanahu wa taala si neemoo aniŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Baadiŋ, niŋ wo bota jee koteŋ, n be Mansoo daani la koteŋ. Kun fayakunu, ate le ko ŋa a daani, niŋ ŋa a daani a be n so la le. Wo le ye a tinna waatoolu bee la n ka waatoo taa ka a daani. Bayiri niŋ ŋa a daani a ka n so le, a ka bo daamiŋ a buka baŋ jee. Walla n be Mansoo daani la bii fanaŋ de ɲiŋ ɲaa wala fo a si n tanka neŋo la masiiboo la, bari a si n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka muruŋ ka kandoo ɲini a bulu, kun fayakunu, ate loŋ Mansoo ti, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kerekere tomboŋ joŋolu kono, a lafita ka joŋolu miŋ kanda. Anduŋ niŋ Mansa Tallaa ye a la joŋo miŋ kanda, Ibiliisa miŋ keta seetaanoolu suŋo ti, a buka i filindi noo. Ibiliisa duŋ niŋ a korita miŋ filindi la joŋo, kaatu Mansa Tallaa le i kanda, ite Maarii, i si dankeneyaa ko hadamadiŋo seetaanoo, jinoo seetaanoo, duniyaa la palaasoo, duniyaa la kodoo, aniŋ duniyaa darajoo, ɲinnu te i filindi noo la. Niŋ ɲinnu korita miŋ filindi la, suluu saajiimaalu, saayisaayoo la aniŋ kalabanteelu, wolu ka i faŋo le batandi, i te i filindi noo la. Ɲiŋ kamma la nte niŋ atolu jiibeeraalu bee aniŋ lamoyilaalu, n bee si daŋ ŋa Mansa Tallaa daani. Bayiri Ala daanoo diyaata le, niŋ a diyaata i ye i daa yele i ye a daani, niŋ a diyaata i ye a daani sisoo kono, niŋ a diyaata i ye a daani daani ɲaa wo ɲaa. Walla n bee ŋa deŋ ŋa Mansa Tallaa daani fo bii fanaŋ de, n na ɲiŋ ɲaa wala miŋ be keriŋ, fo ŋa miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la, toobaa senuŋo, fo a si n kanda i si a je ko ŋa a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka ate Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Bari n se munuŋ fanaŋ, ŋa ɲiŋ duwaa doo fanaŋ laa jee, Mansa Tallaa ate lemu Mansoo ti, miŋ diyaata a ye doroŋ a ka wo le ke, walla n bee se deŋ ŋa Mansoo daani, ɲiŋ kamma la fanaŋ fo Gambi bankoo aniŋ misilime banku toomaalu bee, fo a se n tanka ɲiŋ kuuraŋ kese jawoo la, i ka a fo miŋ ye coronavirus. Ala wo maarii coronavirus, Alamaa a be daamiŋ a ye daŋ wo to, anduŋ a ye baŋ jee fereŋ, a kesoo ye baŋ duniyaa kono. Ntolu maŋ a noo de, bayiri ko tubaaboolu faŋ maŋ booroo soto a la, bari Ala subhanahu wa taala wo ye booroo soto a la le, kaatu ko wo mu kuwo bee jaaralaa le ti. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farda kuwolu ti na programoo ɲiŋ kono, miŋ be keriŋ, miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko a datita wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama, anduŋ niŋ Ala sonta n maŋ a fo Ala kooma, n be continuer la doroŋ ka a fo wo le ɲaama. N te luwaa tiɲaa la, n te boyi la moo kaŋ, bari a be keriŋ ɲaamiŋ doroŋ, n si a bankee wo ɲaama pour a si ke jamaa ye fahaamoo ti. Ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ koteŋ Pa Modou Bojang. Nte le be siiriŋ ali ye miŋ be keriŋ televisioŋo to Alhawaa kono ɲiŋ temboo to, aniŋ Home Digital FM 99.9, jamaa baa si a fo a ye ko Suu Radio. Bii duŋ minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be n na ɲiŋ programoo koto, wolu lemu Yona Forex Bureau ti. Yona Forex Bureau, itolu mu ɲontaŋolu le ti niŋ a naata kodi kiyo la aniŋ kodi maroo, anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, itolu ko i maŋ lafi moolu ye bataa, wo le ye a saabu community wo community ye i fansuŋ Yona Forex ndiŋo soto jee le. So walla baadiŋolu, aniŋ telephone top-upolu, wo niŋ kuu koteŋolu, niŋ ali lafita wo la doroŋ, ali si feeroolu ke ŋa taa nuŋ Yona Forex Bureau. Yoo, baadiŋolu, bii duŋ programoo lafita daaminnu jiibee la, feŋ jamaa le be laariŋ taabuloo kaŋ, bayiri weekendoo niŋ ate tambita doroŋ, kuwolu ka tara siyaariŋ ne, kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le keta weekendoolu kono aniŋ kuu koteŋolu. So i ka a je ko na miŋ ka tara laariŋ na taabuloo kaŋ a ka siyaa baake. Yoo, bii duŋ lafita miŋ fo la doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko n bee si n lamoyi niŋ hakkiloo la, n kana n lamoyi niŋ jusoo la. Ite miŋ ka n call teŋ, n be a fo la i ye ko kankuraŋo si koronto ɲaa wo ɲaa, a ka jafa katilaalu le batu, walla a tu jee n doomaa hani i maŋ kumandi butu i ye a je le. Mori Keba, operation don't call me at 9:30, because wo ka a tara le miŋ be keriŋ na. So ŋa a loŋ ne ɲiŋ temboo to i faŋo be lamoyi la doroŋ, bari i ye a ke keeyaa le ti doroŋ, kee. So bari n te a futandi la. Ok, janniŋ n be duŋ na wo to, n lafita miŋ fo la doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko security sector reform, wo lemu tankoo ti. Ɲiŋ bankoo la tankoo, aniŋ bankoo kantarilaalu. N bee hakkiloo be a kaŋ ne de. Yaya Jammeh, a niŋ a la kumbee. Kabiriŋ a ye President Barrow call, a ye muŋ ne foloo fo a ye? A ko a ye peace and stability. Wo lemu ɲiŋ ti ko kayiroo niŋ tenkuŋo, anduŋ kayiroo niŋ tenkuŋo te fo noo la tankoo kooma, bayiri tankoo ate loŋ kuwo bee ti. Tankabaliyaa ka muŋ ne ke? Feŋo siifaa bee si duŋ n na bankoo kaŋ, a ye a tara m maŋ a loŋ. Bari janniŋ n be futa la wo to doroŋ, ɲiŋ doo mu kankulaaroo ti miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ Sheikh Mohamed Fadel Kebandiŋ Haidara le bulu, a niŋ a doomaalu, minnu ye a loŋ ko itolu loŋ taala Sheikh Mahfouz Kebandiŋ Samsidin Haidara dimmaa ti, minnu ye a loŋ ko i be 19 Janjang Road, aniŋ Aja Ami Ka, aniŋ wo lemu yaayi Daara ti, Daara ɲiŋ Daara Sheikh Mahfouz i baamaa, aniŋ Musa Ceesay miŋ ye a loŋ ko a be Africell, aniŋ i la Secretary General miŋ ye a loŋ ko wo lemu Mrs Fatou Thiaw ti. Wolu le ko i be sirifoolu bee kalamutandi la aniŋ taaliboolu aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko misilimoo be daa wo daa kabiriŋ Gambia, Senegal, Guinée Bissau, ko saŋ wo saŋ de i ka gamoo miŋ ke i faamaa ye Sheikh Mahfouz Kebandiŋ Samsidin Haidara. I ye a fo ko ɲinaŋ fanaŋ siita le, a be ke la sibiti luŋo le, tubaabu karoo a tili 14 la. M be ɲiŋ saŋo miŋ kono, anduŋ i be a dati la miŋ na, wo le mu Alkuraani karaŋo ti, ka bo talaŋ 9 ka taa fo talaŋ 2, wo le be ke la Alkuraani karaŋo ti. Then niŋ talaŋ 2 tambita miniti 30, a tara salifana saloo bota a la, i se kontoŋ. Then 11 PM, wo le mu suutoo ti, wo waatoo le i be gamoo ɲiŋ faŋ ke la. I ko hani saayiŋ to i be kibaaroo futandi la Khalif Generaloo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheikh Mahfoud la khalifoo ti, miŋ mu Sheikh Khattab Ibn Samsidin Jato Haidara ti, miŋ ye a loŋ ko a be Daaru Khayri Casamance, Sheriff Marabil Mati Khalifa Ould Sheikh Hadrame, Sheriff Malayin Haidara Khalifa of Dar, miŋ ye a loŋ ko a be Dar Salami Sangajor, Sheriff Sheikh Malayin, miŋ ye a loŋ ko a be Dar Salami Sheriff Casamance, Sheriff Sheikh Atab Haidara, miŋ ye a loŋ ko a be Binako Casamance, Sheriff Sheikh Atab Haidara, dinkiraa kiliŋo to, Sheriff Sheikh Sidati, miŋ ye a loŋ ko a be Mahmuda Casamance, Sheriff Babukar Sibiyayi, miŋ ye a loŋ ko a be Sinthiou, Sheriff Sheikh Bahaida Kafi, miŋ ye a loŋ ko a be Brikama jaŋ, Sheriff Pa Nano Haidara, miŋ ye a loŋ ko a be Brufut, aniŋ i ko His Excellency Alhaji Adama Barrow, presidentoo miŋ be Gambia, aniŋ His Excellency Saliou Njie, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ Senegal la High Commissioner ti miŋ be jaŋ, Imam Ratib Alhaji Cerno Aliou Mass Ka miŋ be Banjul, i be kibaaroo sindi la fanaŋ Imam Barham Jobe la, miŋ ye a loŋ ko a be Serekunda. Hani saayiŋ duŋ wo kibaari kiliŋo i be a sindi la Imam Sankun Touré la, Imam Ratib Brikama, Imam Baba Lin Kanifing East, Imam Ba Talibu Jabi London Corner, Imam Ratib Ismaila Bey Sukuta, Sheriff Sheikh Mamina El Bou miŋ be Duwasu, Sheikh Jobe miŋ be Gunjur, Alhaiba Haidara miŋ be Brikama jaŋ, Ustaz Wuye Njie miŋ be dinkiraa kiliŋo to Brikama, Pa Dembo Jobe, Muritolu la khalifoo miŋ ye a loŋ ko a be Gambia jaŋ, aniŋ Sefo Touré miŋ ye a loŋ ko a be Faraba, Sefo Lamin Dabo miŋ be Gunjur, Alkalo Serigne Jobe Serekunda, Alkalo Kawsu Cham miŋ be Sukuta, i be a sindi la Alkalo Sirifo Jata la miŋ be Jiboro Kuta, aniŋ Alhaji Keba Njie miŋ be Talinding, Alhaji Keba Njie Ami miŋ be Talinding, Alhaji Momar Aliou Njie, IEC la chairman, i be a sindi la a la, Honorable Ibrahima Silla, Minister of Information, Honorable Dembo Bojang, Office of the President, Honorable Omar Jallow, Pipeline, Honorable Halifa Sallah, Serekunda, Basiru Konte, Boy Konte miŋ be Kanifing Layout, Uncle Mbye Chaw miŋ be Banjul, Alhaji Buba Koita miŋ be Central Bank, Alhaji Noah Jatta miŋ be Bundung, Momodou Senghor, MD, National Road Agency, Malang Jammeh, Ministry of Works, Momodou Lamin Sonko Boto, miŋ ye a loŋ ko a be Kololi, aniŋ Umar Sonko, miŋ ye a loŋ ko a be Esew. Hani saayiŋ to i be buuɲaa sindi la Mrs Nafi Biyayi la miŋ be Bakoteh, aniŋ Tala Yusufa Jobe la dimbaalu miŋ be Serekunda, Ajan Joba Sankare, miŋ ye a loŋ ko a be Wellingara, Aja Mamin Daw, miŋ a niŋ a la daayira Rahmati miŋ be Barra, Aisatu Njie aniŋ daayira miŋ be Barra, daayira Malen Haidara miŋ be Manjai Kunda, daayira Sheikh Ahmed Buye Latrikunda, Mrs Ndey Ɲaŋ Njie London Corner, Nafi Njie Wellingara, Nafi Biyayi Bakoteh, aniŋ sirifoolu minnu ye a loŋ ko i bee be Casamance, ka taa Brikama jaŋ, Farafenni, Kerewan, aniŋ Balanta Association, Jola Association, Mansuwanka, aniŋ Mauritanian communities minnu ye a loŋ ko i bee be Gambia, aniŋ siiɲoolu niŋ kanunteelu minnu ye a loŋ ko i bee be Serekunda Janjang Road. I ye a fo ko miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la sukuulaalaa baa ti ɲiŋ dulaa to, i ko wo le be ke la Mbaye Njie Samba ti, a niŋ a la gurupoo miŋ ye a loŋ ko i be bo la naŋ Mbuur, Senegal. Minnu ye a loŋ ko i be siyaariŋ kankulaa kaŋ, wo le mu Mohamed Fadel Haidara ti, a niŋ a doomaalu. I ko i faamaa la ziyaari siita le ka miŋ ke Serekunda Janjang Road, a be ke la daamiŋ wo le mu dinkiraa kiliŋo ti Janjang Road, ɲiŋ sibiti luŋo tubaabu karoo a tili 14. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu kibaaroo ti doroŋ, karamoo kuu maŋ feeyaa, bituŋ saayiŋ n se bo wo kono ŋa duŋ naŋ miŋ be keeriŋ kono. Bari fanaŋ, ŋa audio doo soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko n be a dati la wo la, bayiri bii n bi taa security sector reform le la. Anduŋ fanaŋ kibaaroolu to, ali be a moyi la le Mansakunda, Yaya Jammeh la gaaraasoo, i ye a waafi sulaalu yaa le, 33 million dalasi. Bii wo be ke la n na breaking news ti. So, walla ŋa taa ŋa ali lamoyi Seydi Fata Joo la kuruu diŋo, kuruu diŋo ye message le soto moolu ye, miŋ ye a loŋ ko a ye a kii naŋ, walla ali ŋa ali lamoyi kuruu diŋo la. Ok, ɲanta saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ saayiŋ, n batu ŋa a jiibee kuruu diŋo, Bayiriŋ a la message-o ɲiŋ bi jaŋ ne, so n si a jiibee, bayiri waatoo doo la a ka kummaayaa le n na lamoyirilaalu minnu ye a loŋ ko i buka duŋ noo jamaa jamaa. Niŋ ali si kari message-olu fanaŋ kiŋ n ɲe naŋ, i be a je la ko n si wolu doolu play noo le, niŋ ŋa wolu ke doroŋ, i si a je ko atelu fanaŋ si ali taa soto, moo wo moo lafita miŋ fo la i si wo fo. Wala saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, n batu ŋa a jiibee ŋa taŋ nuŋ kuruu diŋo la. Ok, ŋa a miira saayiŋ ŋa a samba naŋ ne saayiŋ. Ok, good. Ok, saayiŋ ɲiŋ mu miniti 7 doroŋ ne ti. Ali ŋa lamoyi kuruu diŋo be miŋ fo la. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhaji Pa Bojang, Brikama, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. N be i tentu la, n be i jayi la. Alamaa kayira ke la n niŋ i ye. Alamaa kayiroo sabati la bankoo kaŋ. Alamaa n niŋ i ke la ɲoo moyilaa ti. Nte le mu i kanuntewo, Karamoo Seyidi Fatajo, Badibu Sali Keɲe, Opération Laahidoo ye timma, kuruu diŋo, kuruu diŋo, kuruu diŋo. N maŋ ɲina i la, aduŋ n te ɲina la i la. Bari Mandinkoolu ko, i kara kiliŋo i faŋo, i kara kiliŋo i la dimbaayaa. Woto, nte Karamoo Seydi Fatajo, i la kuwo ye n loo, radio ye n loo, Gambia ye, ŋa Gambia kanu, Gambia diyaamoo ɲiŋ ka diyaamu n baadiŋ Gambiyankoolu ye, aniŋ duniyaa moolu ye, a kuwo ye n loo, n faamata ka kuma. Bari kuruu diŋo Pa Bojang, n be Brikama saatoo bee tentu la, n be i jayi la. N be Brikama bee tentu la, n be i jayi la. Brikama, Mandinkoolu ko, Bojang Baa, niŋ i ye miŋ fii, wo le ka faliŋ. Niŋ i toodiyaa ye tookuyaa saabaŋ, i too be ka kuyaa noo. Aduŋ kendeyaa, aniŋ duwaa, aniŋ horomoo niŋ buuɲaa, i ye wo dii Gambia bee la. I daajikoo mu wo le ti, i la kumakaŋo le ka sahaa, i la kumakaŋo le ka n jeriɲaa la, a nafaa warata bankoo kaŋ baake. Woto Bojang Baa, alhamdulillahi, bravo, bravo, bravo. I be miŋ kaŋ, i ye a lafaa, i be miŋ kaŋ, i ye a lafaa. I be n kunundi kaŋ, i be n na ɲantoo dii n kaŋ na, ka n na ɲantoo loŋ, ka a loŋ n ɲanta taa la ɲaamiŋ, ka a loŋ n be miŋ ne ke la, ka a loŋ miŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ, aniŋ duniyaa ye banta la, Gambia ye banta la. Woto Bojang Baa, a baraka, Alamaa Ala ye sawoo ke. Bari n fanaŋ be i yaamari la ko Brikama fondinkewolu, Brikama musoolu, Brikama kewolu, Brikama alifaalu, degga degga moo niŋ i ye miŋ fii wo le ka faliŋ, bari Birikamankoolu, n ɲanta i to baake, n ɲanta i to, n ɲanta i to. Kabiriŋ ɲiŋ radio soronta Brikama, ŋa a je ko, alhamdulillahi rabbi, i ye a kata, i ye a kata, i ye a kata. Bari niŋ i ye wo bee je, i la kendeyaa le wo saabu, aniŋ i butata wuluulaa kendoolu miŋ bala, aniŋ i la siiɲoolu ye horomoo niŋ buuɲaa miŋ dii i la. Bojang Baa, wo buuɲaa niŋ horomoo, wo le ye a tinna i siiɲoolu, i baadiŋolu, saatoo moolu, Gambia bee, i maŋ sii noo, bee wulita, i ko fo ŋa a je ko i lafita miŋ na, miŋ mu tooɲaa ti, wo ye sabati bankoo kaŋ. Woto i be kata ko miŋ kaŋ, i si a lafaa, i ye a lafaa. Bari ŋa a loŋ moo le mu ti, alhamdulillah, yaamaroo maŋ kasiyaa, bari hadamadiŋ timmariŋo le mu ti. Birikamankoolu, niŋ i ye ɲoo moyi baake, biko luŋ faŋo soto ŋa i tara daamiŋ, minnu wulita, alhamdulillahi rabbil alamina, n be Dembo Ara Sane kontoŋ na, Baba Is, ka taa kafuɲoolu, ka taa Birikama alifaa moolu. Wallahi billahi, Pa Bojang, moo kendoo le mu ti, i jarita a la, Birikamankoolu fanaŋ, i jarita a la, saatoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a firiŋo be n na, a semboo be n na, Gambia muumee kono, niŋ a maŋ ke Badibu Sali Keɲe ti, saatee te Gambia jaŋ ŋa miŋ kanu miŋ ye Birikama sii. Woto, Birikama mu nte la saatoo le ti, wo radio mu n na radio le ti, Birikama saatoo mu n na saatoo le ti, ka bo bii la, ka bo kunuŋ na, ka naa bii la, fo janniŋ sooma. Woto n be i tentu la, n be i jayi la, i saameŋ kuwo, i lafi kuwo, Ala la yanfoo kaŋ, Ala la duɲoo kaŋ, Alamaa Ala ye wo ke. N be n kali la kali 70 la. Nte Karamoo Seydi Fatajo, Badibu Sali Keɲe, opération Laahidoo ye timma kurudiŋo, kurudiŋo, kurudiŋo. Nte namunamu muru kooma. Directeur Mansakunda be jaŋ ne, i ye kuwo miŋ ke n na jee, i ye n muta ka n dundi seeloo kono, ka n samba remand, ka n samba kiitiyo la, nte Karamoo Seydi Fatajo Badibu Sali Keɲe, opération Laahidoo ye timma kurudiŋo, namunamu muru kooma, fo ŋa dictateur bondi jaŋ. Ŋa tara démocratie kono, nte ŋa muru kooma, miŋ ne be wo saabu la. N kafuɲoolu, minnu ye a loŋ ko i be APRC, i ye kuwo bee le yitandi nte la puru ŋa naa Yaya Jammeh nooma, n maŋ soŋ, n maŋ a ke. Sako bii n be temboo miŋ to, ko ŋa miŋ fo Mandinka kaŋo to, kara kiliŋo, i faŋo kara kiliŋo la dimbaa. Wo le mu conditiono ti. Bari dege, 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 Bojambaa n be i tentu la, n be Gambia bee tentu la, minnu ka n ɲininkaa radiolu to, n buka Seydi Fatajo moyi, n buka kurudiŋo moyi, n be i tentu la, n be i jayi la, n bee ŋaniya kiliŋ, n bee kiliŋ, baa kiliŋ, paa kiliŋ, Gambia la ɲaatotaa, Gambia la yiriwaa, Gambia la taa ɲaato. Nte Karamoo Seydi Fatajo, n niŋ Gambia diŋolu bee le denta wo la. Nte mu Seydi Fatajo le ti. Niŋ i ye a moyi faata joo la, niŋ Mandinkoolu, na lasiloo, na family, Mandinkoolu niŋ i ye laahidoo miŋ dii ɲoo la, laahidoo timmata, maamaɲoolu ye laahidoo timmandi, jooru waatoo siita n ko i ye ŋa a ke Ala le, ntolu faata joo la. Wo le ye a tinna i ka a fo n ye Seydi Fatajo la. Seydi Fatajo. Woto Bojambaa, n be i tentu la, n be i jayi la, n be Brikama saatoo bee tentu la, n be i jayi la. Aniŋ customerlu, i la kiliyanoolu, Gambia diŋo bee, n be i tentu la, n be i jayi la. I la katokoo meŋ i be a kaŋ, i si a lafaa, i si a lafaa, n be i kooma bii, n be i kooma sooma. Alamaa Ala ye kayiroo ke n niŋ i bee, Brikama saatoo moolu, Alamaa Ala ye ali so kambeŋo la, Alamaa yiriwaa kafu la Brikama saatoo kono aniŋ saatee toomaa bee, Ala la yanfoo kaŋ, Ala la duɲoo kaŋ. N be Gambia bee tentu la, n be i jayi la, n be ɲaamiŋ kunuŋ, bii n be wo le ɲaama, sooma fanaŋ n be wo le ɲaama, ntolu buka muru kooma. Alhamdulillahi, ko ŋa miŋ fo, kara kiliŋo faŋo, kara kiliŋo la dimbaayaa, woto Mandinka kaŋ kumakaŋo le ti, and then a be laariŋ wo le ɲaama. N be n kali la kali 70, ntolu buka muru kooma. Seydi Fatajo le mu, opération Laahidoo ye timma, kurudiŋo, kurudiŋo, n be i tentu la, n be i jayi la. Bravo, bravo. I ye moolu bee kontoŋ n ye, i ye moolu bee jayi n ye. A baraka, a baraka, a baraka. N baadiŋolu, wo le mu opération Laahidoo ye timma kurudiŋo, miŋ keta Seydi Fatajo ti, walla n be a tentu la, n be a jayi la, Badibu Sali Keɲenkoolu bee, n be i bee kontoŋ na, sako kunuŋ i ye ziyaare ke, i ye ziyaare diimaa baa ke, gamoo diyaata, moolu siyaata, alhamdulillahi, n be i bee tentu la, n be i bee jayi la, kunuŋ kooraa la. Saayiŋ doroŋ baadiŋolu, n be miŋ ke la doroŋ, n se duŋ n na programme kono miŋ ye a loŋ ko wo loŋ miŋ be keriŋ ti. Niŋ i ye a je n ko security sector reform, a kummaayaata baake le baadiŋolu. Yaya Jammeh, a niŋ a la kumbee, a ye ɲiŋ ne fo President Barrow ye, a ko a ye ko, without peace and stability, there will be no development, you will achieve nothing in Africa. Wo le mu ɲiŋ ti ko kayiroo niŋ tenkuŋo kooma, i te feŋ soto noo la, i te feŋ londi noo la. Anduŋ kayiroo niŋ wo tenkuŋo kooma, miŋ mu a suloo ti, wo le mu bankoo kantarilaalu ti. Bayiri ŋa a fo jaŋ ne a meeta ko bankoo diŋolu ɲanta n na kantarilaalu horoma la le, ŋa i buuɲaa. Bari kantarilaalu fanaŋ ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko bankoo diŋolu le ye wo dookuwo dii i la, i be wo dookuwo miŋ na. Walla moo miŋ ye a loŋ ko moo miŋ ye dookuwo dii i la, wo maarii mu i la boss le ti, i ɲanta wo maarii fanaŋ horoma la le, i ye a buuɲaa. A munta ɲoo horomoo niŋ ɲoo buuɲaa ɲanta ke la teŋ ne, i dammaalu ka beŋ, doo bota jaŋ, doo bota jaŋ, i ye beŋ. Bari niŋ i naata a jiibee, kantaroo bundaa moolu, i ka moolu miŋ kanta, wolu le mu Gambiya diŋolu ti, Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu i doolu ti, wolu le mu i baalu ti, wolu le mu i faalu ti, wolu le mu i kotoolu ti, wolu le mu i sanawolu ti, wolu le mu i la kuwolu bee ti. Bayiri itolu miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i be kantaroo bundaa to aniŋ tankoo bundaa to, itolu le fanaŋ mu ntolu baadiŋolu ti, itelu le mu n faalu ti, itelu le mu n doolu ti, itelu le mu n kotoolu ti, ntolu minnu ye a loŋ ko mu civilianolu ti. So, walla niŋ i naata wolu jiibee, a munta ɲinnu bee bota buŋ kiliŋ ne, doo be jaŋ, doo be jaŋ, bayiri Kantarilaa bota suwo le kono, a bota Maane Kundaa le, a bota Sambu Kundaa le, a bota Jaata Kundaa le, a bota Bojaŋ Kundaa le, a bota Sow Kundaa le, a bota Njaay Kundaa le. A ka miŋ fanaŋ kanta, a ye wo tu Sonko Kundaa le, a ye wo tu Manjaŋ Kundaa le, a ye wo tu Kaaɲi Kundaa le, a ye wo tu Sidibe Kundaa le, a ye wo tu Daabu Kundaa le. So a munta ntolu bee mu kiliŋolu le ti, doolu ŋa wolu wulindi n ko i ye ko, alitolu la baluwo be tara la looriŋ ɲiŋ ne kaŋ ka alu joo. Wolu minnu ye a loŋ ko ŋa i wulindi, i la baluwo be tara la looriŋ miŋ kaŋ ntolu ka itolu joo, itolu fanaŋ na responsibility niŋ i la dookuwo be ke la miŋ ne ti, wo le mu ka ntolu tankandi. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ sanji 22 miŋ bee tambita under the dictatorship, ɲiŋ tankoo bundaalu minnu ye a loŋ ko ntolu le ka i joo, i naata ntolu ke feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko i maŋ muta feŋ ti, i be n buutee la, i be n faa la, i be n sepuŋ sepuŋ na, i be n kuntuŋ kuntuŋ na, i be n busu la, i be n malundi la duniyaa kono, i be n bayi la dookuwo la, i ye dookuntaŋyaa sabatindi. Bari niŋ i ye a je wo fanaŋ keta noo, kaatu ko itolu fanaŋ, i ka miŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko n maŋ sawoo soto. Kaatu ko muŋ ne mu, executive moo kiliŋ miŋ mu bankoo peresidaŋo ti, wo le ye itelu muta ka i ke jooraŋo ti, ka itelu taa ka i ke ntolu buuteeraŋo ti. Tuma la miŋ na ɲiŋ kuwolu bee keta le, moo kiliŋ peti le ye ɲiŋ noo, niŋ i naata a jiibee soojaroolu, moo jelu le be jee, poliisoolu, moo jelu le be jee, tankoo bundaa to, moo jelu le be jee. Bari moo kiliŋ dammaa le ye ɲiŋ noo, ka wo taa, ka itolu dammaalu duŋ ɲoo la, soojaroolu ye soojaroo faa Gambi jaŋ, poliisoolu ye poliisoo soroŋ, NIA le ye NIA buutee, NIA le ye NIA bayi, niŋ i naata a jiibee ka i dammaalu kuŋolu sendi ɲoo la, comme the dictatorial tendency, the divide and rule. I ka alu talandi, niŋ i ye alu talandi, i ye alu kamfandi ɲoo kaŋ, wo koolaa i ye naa alu bayi ɲoo kaŋ, puru ali dammaalu ye tara kamfaariŋ ɲoo kaŋ, ali be ɲoo lipa la, ali be ɲoo busa la. So, niŋ n naata wo bee jiibee, n ko New Gambia. Muŋ ne mu New Gambia ti? N ko Gambia kutoo. Gambia nene maŋ kutayaa de. Bayiri hani bii tiloo ka bo tiliboo le, a ka taa tilijii. Hani bii nte ŋa manduwaari tu daamiŋ a be wo le to, anduŋ n taata ŋa farabaa tara daamiŋ ŋa a tara wo le to. Walla New Gambia maŋ tara keriŋ, it's just a notion, it's just a name, walla it's just a PR name or a strap line, donc ka a too ɲiiɲandi. Bari saayiŋ niŋ n ko New Gambia, wo le mu muŋ ti, wo le mu new regime ti. Muŋ ne mu new regime la dookuwo ti? Ɲiŋ coalition government naata le puru itelu faŋo ye miŋ fo. Kaatu nte la programme jamaa bi jee 2016, ɲiŋ ne ka ke n na diyaamoolu ti. N ko, n be ɲinnu samba la naŋ ne, bayiri ɲinnu naata le, i maŋ naa ka naa sila dada ntolu ye. Ɲinnu naata le, i maŋ naa ka naa bunjaŋ loo ntolu ye. Ɲinnu naata le, i maŋ naa ka naa luuluwo loo ntolu ye. Bari ɲinnu naata miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a je ko n na bankoo la fabric miŋ tiɲaata, ka wo taa ka a cement, ka a concrete. N na baadiŋyaalu miŋ tiɲaata, luwaalu minnu ye a loŋ ko i tiɲaata, anduŋ ntolu faŋo le ka loŋ ko Yaya Jammeh ye a la ɲiŋ luwaa nooriŋolu niŋ ɲiŋ luwaa jawolu le taa ka Gambia diŋolu mara a la fo sanji 22. N ko ŋa ɲinnu samba naŋ ne niŋ i naata, because the playing field a maŋ level. N ko ɲinnu le bi naa, i ye luwaalu tilindi, i ye kuwo bee levelindi, i si a je ko n si Gambia soto noo, n lafita Gambia miŋ na. Ɲiŋ ne mu keta Gambiyankoolu hamoo ti, ɲiŋ ne mu Gambiyankoolu la jeekuwo ti, anduŋ Gambiyankoolu ye wo sinfaa le taa to vote against Yaya Jammeh ka Adama Barrow samba naŋ. So, i be a je la ko bii, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara a be loo la jaŋ, niŋ bankoo maŋ security soto, a feŋo a be loo la le, a be kidima la, kibiroo be wara la, bari a te labaŋ na. Anduŋ sewo fanaŋ duŋ ko a niŋ a la mana jawuyaa ɲaa wo ɲaa, a fanaŋ ɲiiɲaata kuu labaŋ baloo le ti. So wo le ye a saabu ntolu niŋ i naata a jiibee a balafaa warata, Gambia jaŋ projectolu miŋ bee datita kabiriŋ 1982 saŋolu kono, ka naa fo n be bii miŋ kono, i ka a je ko projectolu ka dati, projectolu ka fail, bari wo buka projectolu bali naa la. So i be a je la ko niŋ any development keta jaŋ, fo security reform ye ke, fo security ye tenteŋ. Bayiri Yaya Jammeh la waatoo la, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, i ye security le ke jooraŋo ti ka bankoo tiɲaa. I ye security le ke jooraŋo ti ka civilianolu silandi. I ye security ke jooraŋo ti ɲaadii le ka bankoo tiɲaa. Bayiri niŋ bankoo be tiɲaa kaŋ daa wo daa, daa te haaɲi fo la, niŋ daa maŋ a fo, tuloo te a moyi la, tuloo maŋ miŋ moyi, a buka wo fahaamu noo. Feŋ buka a saabu, miŋ ye a saabu daa te a fo la, wo le mu waatoo niŋ miŋ ye a fo, i ka i yeemandi le. Bari ite tuloo miŋ fanaŋ ye a moyi, tumandoo bi jee buka lafi la a moyi la koteŋ kaatu foolaa yeemanta. So, wo le ye a tinna a be kummaayaa la baake, Yaya ye na security sector fandi ɲiŋ ne la. Yoo, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, the level of, niŋ i naata a jiibee moolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be na police. Niŋ ŋa ɲiŋ fo bii, moo jamaa be a faŋo jiibee la le de. Moolu miŋ be na police, polisoo ɲanta le ka karaŋ. Polisoo ɲanta ka karaŋ. Polisoo ɲanta ka taa police school la, polisiyaa loŋ. Bayiri n ka kuu kiliŋ moyi kabiriŋ ntolu faŋo dindi ko, militeeroo ate buka luwaa loŋ, ate ka bula order dammaa le nooma. Niŋ i ko a ye jump, a ka a fo le how high. Niŋ i ko a ye ko supa jalaŋ, a ka supa jalaŋ ne fo labaŋo la a siŋo le lafi kati la, to please the boss because boss lafita wo le la. Bari i ko polisoo ka luwaa karaŋ ne. Muŋ ne ye a saabu polisoo ka luwaa karaŋ? Because polisoo niŋ civilianolu ka interact. Anduŋ niŋ i niŋ civilianolu ka interact waati wo waati, i be a je la ko ite ɲanta luwaa karaŋ na le, i ɲanta luwaa loŋ na le domondiŋ. Ɲiŋ kamma la, i kana civilianolu la right taa i ye a tiɲaa, bari i kana i la responsibility fanaŋ taa i ye a overdo, a munta i ye a ke keeɲaa la, mee bula miŋ na, komi bii fambula kuuɲolu be miŋ na. Komi bii fambula kuuɲolu be miŋ na, FBK ɲolu. So, niŋ i naata a jiibee, bari because of dictatorship, because of waatoo, Yaya Jammeh faŋ maŋ ɲiŋ je, Yaya Jammeh ka miŋ ne je wo waatoo, n be re-elect la ɲaadii le waati wo waati. Jumaalu le loyal ta n ye, jumaalu le niŋ n be ɲoo kaŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i taata a jiibee, polisoo doolu niŋ i ye tara looriŋ siloo kaŋ, i ko ite mu polisoo le ti, i ko haa. Niŋ i maŋ uniformoo duŋ, ali be ɲoo soosoo baa le ke la jee i la kee polisoo ti. Bari polisoo doolu faŋ be looriŋ trafikoo to, traffic rules faŋo miŋ ti, they don't even know. So ɲiŋ mu malu baa le ti. Anduŋ se n hakkiloolu tu, ɲiŋ bee taata a naata security reform. Anduŋ security reform te ke la noo, a tara corruptionoo maŋ baŋ within the police. Bari militeeroolu ndeysaan, i too kuyaata baake ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ i too ɲanta kuyaa la le, because i ye tookuyaa kuwo le ke. Bari kabiriŋ Barrow naata the New Gambia, militeeroolu la wo tookuyaa fele, a be tuutuu kaŋ domondiŋ domondiŋ. Bayiri turu jawolu miŋ be i kono nuŋ, i ka a fo i ye jongula, ŋa wolu je le. Anduŋ jumaa le ye wo jongula le arrest? Wo le keta CDS ti Baaji. Haa, Stress Free Baaji. Wallahi, wo le ye a saabu ŋa a miira Baaji ye a promise miŋ ne ɲanta a ke la a ye le, ka a samba overseas, kaatu ko a ye a kata le, a ye kutu kata laa a kaŋ. Niŋ ate maŋ ɲiŋ jongulalu faŋo arrest nuŋ juuna, to nuŋ be bii miŋ kono, niŋ i ye a tara i ko bii le i be jongulalu arrest la, to nuŋ i te arrest la, because security sector reform is being downplayed. N ka a moyi le security sector reform. N ka a je le kayitoolu bala, kayiti baalu bala, aniŋ speech kendoolu. But is it visible on the wall? Is it visible in our daily interactions with the security officers? Militaireolu, kudos. N be i tentu la le this time. Ɲiŋ militaireolu miŋ bi jee. Militaire kiliŋ ne lafita kana la ceenoo daa la, miŋ ko niŋ 3 years jotinankoolu fintita i be i buŋ na kidoo la. Bari wo biriŋ coocoo warata, a loŋ ne ko dictatorship bota le, militocracy bota le, miŋ be keriŋ saayiŋ wo le mu democracy ti. So walla in democracy, militaireolu have limited power, i maŋ ɲaŋ na je la saatee faŋ kono niŋ i la uniformoolu, alitolu niŋ uniform, alitolu niŋ police, militaire jelu le ka beŋ saayiŋ niŋ i la uniformoo? Bari foloo to biriŋ Jammeh bi jee, niŋ i jiita dookuwo la faŋ i buka i la uniformoolu wura just to intimidate the society. Because military uniform was used to intimidate the Gambian people. But saayiŋ i maŋ a je, militaireolu niŋ i taata dookuwo la faŋ niŋ i ka naa naŋ, i ka i civilian dress le, i ye i la fenkoo bula baakoo kono, i be i la kuwo la. Now, Gambia la problem is the police. And I will come to that. Bari security sector reform te ke la noo, niŋ i ye a tara n compromise ta politically. Security sector reform, a be downplay la le, niŋ i ye a tara n compromise ta, a tara wo duwaa baalu minnu ye a loŋ ko wolu le be police, they wine and dine with Yaya Jammeh. They dance for Yaya Jammeh. Bii wolu le be jee, ali ko wolu le be security sector reform implement la, wo si ke noo? Wo te ke noo la. Tooɲaa, ntolu ŋa kuwo le ke miŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo lemu. Ntolu le ŋa dictator bondi, kesoo maŋ fayi, yeloo maŋ baŋ, ŋa a bondi niŋ n na kartee le la, bari kartee miŋ ye a bondi niŋ duuma la, wo le mu duwaalu ti. Walla n na boori buŋolu, n na duwaalaalu, n na jaameŋolu, moo kendoolu, ali n fanaŋ ŋa duwaa wolu ye, fo Ala si siimaayaa ye meŋ dii koto. Ye meŋ dii ntolu kono jaŋ, baadiŋolu. Fo n se n hakkiloo tu Gambia. Fo n se n hakkiloo tu. Bayiri security sector reform, niŋ i ye a je ŋa a fo, ŋa report jamaa le moyi de. Bii, Foroyaa Fele breaking news bondi. I ko i ye motoolu tara looriŋ. Motoo miŋ ye a loŋ ko a baloo bee be funkulariŋ, a baloo bee niŋ keɲoo. Bari motoo ɲiŋ meeta looriŋ jee le. I ye motoo bundaa yele waatoo miŋ na, i ye a tara dindiŋ fula le be faariŋ motoo kono. I ye a fo ko dindiŋolu ɲiŋ bota Banjul ne, doo be sanji 5, doo be sanji 6. Jumaa le ye wo dindiŋolu bulandi wo motoo kono? Wo moto tiyo mu jumaa le ti? Bari we will investigate, bayiri wo mu breaking news le ti, story ɲiŋ bi naa le later on. Bari ŋa a moyi le fanaŋ ko, a maŋ mee ɲiŋ waatoo kono, ko i ye moo le soo muroo la, i ye a faa, i naata a fayi gaadinoo kono, ɲiŋ Gambia jaŋ. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, the internal security of the states is in the hands of the police. Poliisoolu ye i foɲo ka a fo demonstration te ke la jaŋ, protestaalu, ali te finti la jaŋ. Poliisoolu ɲanta miŋ ke la, get back to work. Poliisoolu maŋ tara dookuwo la de. Ali bo siloolu kaŋ ka moto dijolu batandi, ali maŋ trafikoo faŋo regulate noo. Bayiri ɲiŋ trafikoo bee be paca-pacariŋ. Siloo kaŋ i ka poliisi wooro, woorowula tara sila kiliŋ kaŋ ne, ka muŋ ne regulate jee? Fo ka i buloo finjaŋ motoolu ye, ali tariyaa, ali tariyaa, ali tariyaa, a ye a tara tariyaa dulaa ti jee. N na boodaalu maŋ secure ɲiŋ bankoo jaŋ, taa Tanje maafaŋo la, taa ɲiŋ Tujereŋ ka jii ɲiŋ duumoo la, ɲiŋ baajenjeŋolu la. A Guinée-Bissaounkoo miŋ kanata naŋ, i maŋ a loŋ kayiti te i bulu, i be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ dep. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ Guinée-Bissau la president elect, Embaló, kabiriŋ a naata jaŋ, a la press release a ka a fo Barrow ye ko ate lafita miŋ na, free laissez-passer tara a niŋ Guinée teema. Hey! Free laissez-passer te tara la nuŋ naalu teema. Haa, laissez-passer le be tara la jee, naalu naata. Ŋa alu kisi-kisi, ŋa kendoolu niŋ fuuriŋolu bo ɲoo to, ŋa kendoolu welcome. Banku wo banku, a lafita good immigrant ne la, a maŋ lafi bad immigrant na. Ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ i naata, n na marseelu kono, i buka a loŋ jumaa lom jumaa ti. Moolu ka tara ɲiŋ bankoo kaŋ, i be kuwolu ke la miŋ diyaata i ye, i maŋ Mandinka kaŋo moyi, i maŋ Suruwaa kaŋo moyi, i maŋ feŋ moyi, i maŋ Fula kaŋ faŋo moyi, wolu bota muntoo le? Where are they coming from? I bota naŋ muntoo le? Ɲiŋ ne mu kuwo ti, kuwo miŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta ŋa hakkiloo tu jee kendeke. So, a fele ɲiŋ temboo to, jee niŋ jee moolu si a fo n na moo kaari filita le m maŋ a je, keebaalu be fili la, anduŋ ka ɲiŋ faari manelu miŋ moyi, suuɲaaroo be siyaariŋ, anti-crime be dindiŋolu arrest la, bari anti-crime, ali la kenoo fele. Ɲinnu minnu ye a loŋ ko i mu ɲiŋ subu janilaalu ti, i buka i je tilibuloo fo suuta niŋ suuta le i ka finti. Aniŋ ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ motocycleolu be i bulu, Gambia, ali ŋa feeroo ke ŋa kuŋ ke n na bankoo la. Security sector reform le ɲanta soto la. N na ID card dadaa dulaalu to, jelu fanaŋ kummaayaata baake, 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 puru ŋa n na ID cardolu taa, ŋa i régler, ŋa i topatoo. Jelu kummaayaata baake. Baadiŋolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Facebook, n na internetoo maŋ tara taama kaŋ at all. We will apologize for that. Moolu minnu ye a loŋ ko i be Facebookoo to, m be apologize la for that. Time-o taata, to duŋ nuŋ we'll go on to the simple Facebook Live. Bayiri waati wo waati niŋ m be ɲiŋ programoo ke la doroŋ, n ka lafi le puru niŋ moolu ye a, niŋ ŋa bankoo connect, minnu ye a loŋ ko i be bankoo ye banta le, i se m moyi, ntolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko m be konoto jaŋ fanaŋ, ali si ntolu fanaŋ moyi. So, saayiŋ a fele right now, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, n na internetoo down ta le, kunuŋ dammaa dammaa n taata Africell, wo le ye a tinna niŋ ŋa a fo ali ye Gambia, Ntolu ɲanta feeroo ke la le, ŋa berebete ke n na kidoolu daa, ŋa a loŋ ko ɲiŋ bankoo mu n na bankoo le ti, ŋa ɲiŋ bankoo bondi. Bari niŋ i naata a jiibee, ali a jiibee doroŋ, kunuŋ kunuŋ ne n taata ŋa ɲiŋ Africell router saŋ, miŋ ye a loŋ ko we spend 7,200. A fele a maŋ samba noo daa wo daa, anduŋ i ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, you can do this, you can do that. Niŋ i naata a jiibee, Insist Net fanaŋ be n bulu le, 10 megabytes ɲiŋ temboo to, a maŋ samba noo daa wo daa. So, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, Gamtel la fiber miŋ ye a loŋ ko n ka wo joo le over 6,000 plus, wo fanaŋ fele, a maŋ samba noo daa wo daa, daa wo daa. So, walla ɲiŋ noŋ problemoolu ti, problemoolu minnu ye a loŋ ko m be i soto kaŋ dookuwo la fannaa la, walla ŋa m foɲo ɲoo falikulu tentoo la, let us get back to work. A be kummaayaa la baake le, ŋa m foɲo, ŋa muruŋ, ŋa taa n na dookuwo la, bayiri Gambi, niŋ i naata a jiibee, dookuwo maŋ tara ke kaŋ. So, walla wo kamma la tuma la miŋ na saayiŋ n na internetoo maŋ tara taama kaŋ, anduŋ diasporankoolu disconnecta le from the show. So, m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko toolbox doolu minnu ye a loŋ ko wolu le tuta jaŋ, m be wolu bula la le fo saama. Then i be a je la ko saama, we will try to come on Facebook simple. I si a je ko n si itolu fanaŋ connect noo. So, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, bayiri ŋa a fo ali ye jaŋ ne, n seleta kuwo doolu kaŋ ne, Yaya Jammeh la gaaraasoo miŋ ye a loŋ ko a fele Kanifing, i ye a waafi le 33 million dalasi, bari mansakundaa maŋ feŋ fo n ye jee, so n lafita wo ɲininkaaroolu la, wo 33 million aniŋ minnu ka waafi, bari ŋa a je ko commissioŋo le be waafiroo la, bari ɲiŋ doŋ doolu le fanaŋ, bari a keta ɲaa wo ɲaa daal, saama le m be ɲiŋ bee samba la ne la, aniŋ n na environment fanaŋ, n na environment o, n na dandaŋo fanaŋ, bayiri BBC i la Eye Africa miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaa ti miŋ ka tara looriŋ Africa kaŋ, i ko i ye kisikisiroolu le ke, i naata a je ko Gambia mansakundaa, kabiriŋ Adama Barrow naata wo niŋ bii teema, i ye keenoo miŋ doroŋ doroŋ tambindi niŋ Gambia la pooroo to la jaŋ, i ko a bi taa fo tooni 300,000 keenoo doroŋ. Yoo, wo keenoo fanaŋ ka waafi ɲaamiŋ, aniŋ wo keenoo ka saŋ ɲaamiŋ, n lafita ka wo fanaŋ bo moolu ye ɲooto nuŋ bii, bari a fele connectionoo maŋ n favor. Anduŋ fanaŋ i be a je la ko, ɲiŋ keenoo la taa a be muŋ ne tiɲaa la n na dandaŋo bala. Ŋa a je fanaŋ tubaaboolu datita ka diyaamu saaɲaŋ maafaŋo la. Tuma la miŋ na Chineseolu be i faa kaŋ sunkaŋo la aniŋ siisiyo wo dinkiraalu to, tubaaboolu datita ka diyaamu. Anduŋ niŋ i naata a jiibee, tubaabu luntaŋolu la naa mu feŋ ne ti jaŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, bari niŋ Chineseolu bi jee, i be i pollute la fo a ye a saabu i buka sii noo wo jooyoolu to, fo a ka a saabu tubaaboolu faŋ ka complain, walla wo be ke la muŋ ne ti, wo be ke la bankoo la koomataa le ti. Walla n te ɲiŋ bee laa noo la President Barrow kaŋ, bari governor's office fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i be West Coast jaŋ, i fanaŋ ɲanta taa la taamaŋ taamaŋo la saaɲaŋ ne, i si a je ko i si presidentŋo yaamari noo, bayiri governor's office la dookuwo maŋ ke ɲiŋ ti doroŋ ka jindibali jolu jonki niŋ moolu bi taa kampeeɲoo la. Bari i la dookuwo ɲanta ke la ɲiŋ ti le ko, ka a jiibee muŋ ne mu moolu la bataa daa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, muŋ ne mu moolu la bataa daa ti tundoo to, i si a je ko i si i maakoyi noo ka kibaaroo futandi moolu la, a ɲanta futa la daamiŋ. So, bituŋ baadiŋolu, wo kamma doroŋ bii m be telephone line-o yele la le Gambia jaŋ ne, walla ali telefonoo dii n na naŋ, i si a je ko hani a tara a be ke la, m be telefonoo moo dantaŋ ne taa la, then from there, m be bo la line-o to fo waati koteŋ. 6999130, 6999130, niŋ miŋ dunta i ka naa mendi, bayiriŋ a te mee la doroŋ m be finti la ali ye line-o to, 6999130. M batu ŋa ɲiŋ doŋ foloo taa. Assalaamu alaykum. Aleykum salaam, Pa Modou Bojang. Naamu, too diimaa duŋ? Tele Lamine Njie, Kiyan Jifaron. Kiyan Jifaron, bisimila programme to, Lamine. Ba kala n tele line-o to. Alhamdulillahi, bisimila. Nte tele ne sonna, Pa Modou, ne ban ko ko ni tuya. Alhamdulillah. Ali la radio, Ala maa ke la a fula ɲaato taa la. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Di moo la. Amin. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin, amin, amin. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. I ka bula motoo la le, i ye a fo, motoo le ka a fo, n be della saboo koto. Haa. Wa i ka je ko i ka taa Brikama. Wo le mu tooɲaa ti. Be futa la wo dulaa to rek, i be futa la Latrikunda rek, i be farindiroo kaŋ kontara rek, i be Brikama sila la fo. Ko bee be bataloo kaŋ ne ɲoo kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake Lamin. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu alaykum. Alo? Ok, m foota wo la, doo naata. Assalaamu alaykum. Alaykum salaam, m baadiŋ, i la rajoo talaa domandiŋ. Mamadou, i niŋ baara, i niŋ baara. I la rajoo talaa n ɲe domandiŋ, i niŋ baara kota nte. N jamfata radio la, nte le mu Karafa Jaata. Karafa Jaata, i be kumandoo la muntoo le? Brikama, no, m be Steering Busumbala la. Yoo, bisimila Jaata, programme. Pa Modou, Ala maŋ Ala ye joo kiilaa baa horomoo to. Amiin, Allahu ya Rabbi. La ɲiŋ kumakaŋo niŋ police meŋ be i lamoyi kaŋ de, i naa maŋ ɲanta ɲoo kuma na meeting o ye sii ye a karaŋ baake. Wo le mu tooɲaa ti, haa de. Banku dookuwo bee kaaɲanta jee, moo ye tambindi ɲaato, a laata i layinoo, i ɲanta ka laahidoo ɲiŋ timmandi. Wo le mu tooɲaa ti, haa de. Because training school niŋ i bota jee, feŋ wo feŋ ka kitaaboolu muta, i ka i kali, i ye i karaŋ, i ye i kali, i ye a karaŋ. Haa de. So woto i ɲanta try la i laahidoo ɲiŋ timmandi de. Wo le mu tooɲaa ti. Ala maŋ sola kayiroo niŋ saabu ɲimmaa la. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin. A toro meŋ laata kaŋ, Ala maŋ Ala ye a joo a la. Amiin. Duniyaa niŋ wo niŋ kayiroo la. Amiin, amiin. Quraanoo horomoo niŋ a barakoo to. A baraka baake. Ala maŋ kayiroo sabati la bankoo kaŋ, Ala maŋ kayiroo sabati la. Amiin, a baraka, a baraka, amiin. Batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu alaykum. Alo? Alo, m baadiŋ? Naam. Yoo, jumaa le kiliŋ? Faaraato Siise, bisimila programme. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, Pa Modou, siri ye muta, Pa Modou, niŋ ye toorata. Haa, wo le mu tooɲaa ti, ndeysaan. Bari alhamdulillahi, ɲiŋ mu la kayiroo. Wo le mu tooɲaa ti, moo kende. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi, amiin. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. A baraka, a baraka Siise. Wo le mu tooɲaa ti, a baraka, sotoo buka feeyaa, ndeysaan. A taata, batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu alaykum. Alo? Hello, salaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Bojang Ba. Naam, too diimaa duŋ? Bojang, Keeba Kaaɲi. Keeba Kaaɲi, muntoo? Babylon Lameŋ. Babylon, bisimila Kaaɲi. Moolu nte meeta lamoyi la. Alhamdulillahi. Ala kiitita bii le la, alhamdulillahi. Moolu ka meŋ bee duwaa, Ala Maari, Ala maa bee jaabi le. Amiin, Allahu ya Rabbi. Ala muna barakoo to. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Mais, fan be jiri ɲaŋ kela ma, kela ma le. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa, i be meŋ kata ka wa, Ala be joo la, inshallah. Inshallahu Rabbi, haa de, haa de. Inshallah, i ka wa be mu kesol ten, ko ya ba. A baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Assalamu alaikum. Alo? Naam, m baadiŋ, bisimila programme to. Jalamba Dramé, bisimila. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi, amiin, amiin, amiin. A baraka baake. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Pa. Naam. Jamaa la kiliŋ. Yes, i be kacaa meŋ je ke, very important. Haa de. Especially ID card issue meŋ ma. Haa. Because bii niŋ i naata juubee, wo le mu Daily News la headline. Haa de. About LRR. Yaya Jaaju si the idea meŋ implement kaŋ in LRR. Haa de. Is totally not good. Niŋ i naata juubee, a be moolu la bankoo kayitoo dii kaŋ foreigner la. Haa de. For the interest of Yaya Jaaju Si. Yaya Jaaju Si koteŋ. And the interest of the sitting government. Yaya Jaaju Si koteŋ. Yaya Jaaju Si. Je, fo Yaya Jammeh la wo seefu kotoo teŋ. Wo Yaya Jaaju Si filoo meŋ mu seefoo ti nuŋ, wo hani wo le seefoo ti. Je, hani bii ate le bi jee, hein? Hani bii ate le mu seefoo ti. Bii, because bii niŋ i ye Daily News bii, wo le mu Daily News la headline ti. Haa, haa, haa. Because muŋ ne mu Yaya Jaaju Si is bringing people and recognizing people, mennu ye a loŋ ko they are not citizens of this country. They are giving our national ID card to people. time for him, the part of the. Yaya is not a senior immigration officer. He's not part and parcel of the security in this country. He's just a district chief. Haa de. Wo seefuyaa fanaŋ moolu ye a ke jee. So, saayiŋ doroŋ muŋ ne, ate be campaign o ke kaŋ to the Alkalos and other people, to enlighten people, mennu ye a loŋ ko they are not the citizens of this country, to come and get our national ID card. Haa, wo de wo maŋ ɲaŋ na ke la. So, ɲiŋ ne problem of country is happening in LRR. It was happening since last week, so bii le Daily News ye a publish. Bii ate le mu Daily News la headline o ti bii. Bisimilla, a baraka, m be wo kuwo fanaŋ investigate la le. A baraka baake. Get more information about this issue. Aniŋ a la former counter, aniŋ miŋ daani keloo ke Fadera. Kassim Fadera, Kassim Fadera call, you Kassim Fadera consult, you get more detail about this issue. Ok, a baraka baake Yaya, a baraka, thank you so much. Moo doo fanaŋ be line to, m be moo. Ok, assalamu alaikum. Baa, i wuraara. Sano. I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, moo kende, a be ɲaadii? N ye dinkiraa kummaa baa le maa bii, miŋ keta security reform ti. Reform ti, wallahi, wallahi, wallahi. Nte niŋ i ye a je, n be jiki la teeriŋ hani ɲiŋ bankoo la karte sawoo la. Daajikoo meŋ be police kundaa. Haa. Palaasi ɲiniŋ dookuwo le be jaŋ, palaasi ɲiniŋ dookuwo. NIA la dookuwo mu meŋ ti nuŋ, wo le mu jumaa le mu president Jaroo ti. Yaya Jammeh niŋ a la ɲiŋ saŋaroo, criminaloolu be faariŋ nuŋ jaŋ ne, bandiyoolu be faariŋ nuŋ jaŋ. Poliisoolu la haaju te jee, NIA la haaju te jee. Ɲiŋ kuruyaa buŋolu be Serekunda ɲaŋ, aduŋ Manjaayo area, Kotu South ɲolu. Moolu ye taa daa jawoo la, suutoo la, wolu la bundaalu ka yele, tiribuloo, ite wolu la bundaa je la yeleriŋ. Wo be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, poliisoolu be kuntuŋ kuntuŋ na, hani suŋ kendoo meŋ mu suŋ kendoo ti, i buka a muta noo. Bari niŋ ite ko i la citizen right, i be wo le fight la. Haa de. I ka i la karaŋo loŋ wo le la, niŋ i la Angale kaŋo, niŋ i la dookuwo. Ntolu be laariŋ banta le, Ala le be n deemaa kaŋ doroŋ, poliisoolu be palaasi ɲiniŋo ne la. Batu president ye n je. Haa. Taa Pa Modou arrest, niŋ ite balanta, niŋ meŋ taata, i se wo promote. Palaasi ɲiniŋ dookuwo le be jaŋ, bari dookuwo te jaŋ de. Niŋ IEC maŋ reform, police maŋ reform, nte karte fayoo dadaa noo la Gambia, n se wo fo Gambiyankoolu ye. Haa. Laahidoo meŋ fota jaŋ, wo le mu sanji 3 ti. Wo sanji saboo, wo le ɲanta timma la, tooɲaa la aniŋ tiliŋo. Because m bee ŋa a loŋ ne, m bee ŋa ɲoo loŋ ne, m bee ɲaa be bankoo la le, bankoo be taa kaŋ ɲaamiŋ. Haa de. Moo be dookuwo la IEC, a ko n ye ko, ka bo Kiyamani ka naa fo moo labaŋo to. Moolu mennu bee marata, official mennu be wo to, niŋ Gambia ye a naa bula koloŋ kono, wolu la haaju te jee. A be dookuwo la jee many years. Ndeysaan. Anduŋ na IEC feŋ ne maŋ maa jee, feŋ ne buka fo jee. Police feŋ ne maŋ dadaa jee. NIA, niŋ i ye a je Ousmane Sow be ɲiŋ takileyaa la hani bii. Haa de. A maŋ miira a ye tuubi Mansa Tallaa ye, ate ye tiɲaaroo meŋ ke Gambia. A ye a koomoo tiɲaa, a ye a la saama tiɲaa, duniyaa niŋ laakira, a maŋ wo miira. Hani bii ate wo be situriŋ pour ka Gambiyankoolu yankankati. I ye Gorgui Mboob fanaŋ juubee, a ye maaɲaa meŋ ke. Niŋ i ye a je hani bii wo ko a ka moolu sika ko i ka i samba serious crime unit le. Serious crime unit, si crime be faariŋ hani Brikama kono jaŋ suutoo niŋ tiloo a te baŋ. Any action poliisoolu buka a ke wo to. Pa Modou, hani suŋ niŋ i ye a samba jaŋ, i si taa i ye naa police, i ye paasoo joo, labaŋ i ye fed up, i ye dahaa. Feŋ te ke la jee. Moolu maŋ tara dookuwo ke kaŋ pour ŋa taa ɲaato de. Moolu be dookuwo ke kaŋ pour i ye n promote, ŋa ke permanent secretary ti, ŋa ke minister ti, ŋa ke director ti, ŋa ke police commander ti, ŋa ke police superintendent, ŋa ke IG ti, wo ɲoo saba le be jaŋ fuufuuroo. Wallahi, niŋ Gambiyanoolu maŋ wo daajikoo bula. Haa de. a maŋ possible ŋa taa ɲaato, m be tu la teŋ ne fo janniŋ duniyaa baŋ na. Aduŋ, niŋ IEC maŋ reform, ID card maŋ muta foreigner la, i be continue kaŋ i be a dii kaŋ, Gambia la ID card i ka a je le fo Tanap. I ka a je le fo Kancuŋ. Ndeysaan. Ka bo Kartong ka naa ke Wellingara la, Basse. Kara wo kara border la, Gambia la ID card be faariŋ jee. A be moo bee bulu. So niŋ wolu maŋ reform, i be kartoo fayi noo la ɲaadii le, président bondi? A be koleyaa la baake. Ali Gambiyankoolu, ali la kenoo fele. Aniŋ baara, nte ŋa meŋ loŋ ɲiŋ, nte meŋ fota politicienoolu mennu be deeriŋ, i ye n dundi a kono. N be itolu le kaŋ tontoŋ na diyaa ko ye n fintindi 3 years, ntelu niŋ i ye wo le fo a siita de. A maŋ ke crime ti, a maŋ ke neniri ti, a maŋ ke kele ti, itolu le ye a fo. Anduŋ ntelu nene te bo la, wo te nene bo la ntelu sondomoo kono, ila yawmi diin. Allahumma salli ala Muhammad, Pa Modou, a niŋ baara, abaraka. Abaraka baake, abaraka. Baadiŋolu, wo le mu Bamfa Sano ti, hani saayiŋ to moolu be line o to, batu ŋa ɲiŋ doo jiibee. Assalamu alaikum. M be jaŋ doroŋ, bisimila programme o to. Nte le Musa le, m be Brikama le. I be Brikama le. Yoo, bisimila programme o to. Musa ɲaadii? Musa? Cissé. Cissé, yoo, bisimila programme o to, Musa Cissé. Yoo, n kontaanita i la programme o la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari i la wo kewo, a be Yaya Jasseh tookuuyaa kaŋ ne doroŋ. Jumaa? I la wo kewo meŋ ye kumandiroo ke jee, a ko Yaya Jasseh ka fenkoo dii. Ite le la kee mu de, nte la kewo teŋ, a fo le the caller. Hani de, ite le la kee mu de, ite miŋ ye a loŋ ko i be Yaya Jasseh faasaa la, ite le la kee mu, nte la kee teŋ. Ite ye muŋ ne loŋ Yaya Jasseh, a ka muŋ ne fo, a ye muŋ ne fo jee, nte faŋ maŋ jee maa, a ko Yaya Jasseh ɲaadii? I ye a moyi le ko, baawo i be a lamoyi kaŋ. Haa, i ye a loŋ nte le be radio to, ite miŋ ka a fo a maŋ tooɲaa fo, muŋ ne mu tooɲaa ti jee? Non, Yaya Jasseh la ninsi feɲoo saŋo le fisaata. Ali baadiŋ faasaa bula, ali baadiŋ faasaa bula. Yaya, moo la ninsi feɲoo te fisiyaa noo la moo ti. Ali ŋa baadiŋ faasaa tu jee, ŋa Gambia jiibee. Haa, Gambia la kuwo ye nte jaakali. Salaamu aleykum, baadiŋ. Yeah, hello. Hello. Pa Modou. Yes. Pa Modou, i niŋ baara baake. I niŋ baara. Jumaa loŋ? Lamin Jaata. I niŋ baara, i niŋ baara Pa Modou. I niŋ baara baake moo kende. Foloo foloo Modou, ŋa Ala la tentu. Radio nte kara kono, duwaa jaati. Wo le mu tooɲaa ti, alhamdulillahi rabbil alamin. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Yoo, n be miŋ foloo foloo programme la kunto. Haade. Karamoo Sedi Fatajo la kumakaŋo, maa baake le. Woto nte la dandalaaroo bi taa fo Kawungulu ɲoolu, Sii ɲoolu, Birikamankoolu. Ite miŋ be WhatsApp, hold on. Birikamankoolu, Ngulu ɲoolu, Sii ɲoolu, n baadiŋolu, minnu mu Birikamankoolu, sako Birikama Alansaari diŋolu. Bii, niŋ ite mu Banjul diŋo ti, i la ɲiŋ radio be Banjul, niŋ moolu ye a fo bii, aniŋ kabiriŋ moolu tenu a te kiliŋ na. Woto karamoo Sedi Fatajo la kumakaŋo, a ye Birikama bee le maa, biriŋ a dindiŋ fo a faa, fo a mama, fo a mumu. Wo le mu tooɲaa ti. Miŋ be baluuriŋ, aniŋ i ye a moyi a ka miŋ fo. N baa, sondomoo kendoo niŋ ŋa ɲaa sinanoo soto miŋ, ntolu Birikamankoolu ŋa ɲoo faasaa, ɲee te Pa Modou Bojang faasaa, i la radio la loo Birikama kono. I la ɲiŋ radio loo Birikama kono, Birikama diŋ jamaa taamata, bari niŋ i ye taamata suumiyaa kono, a ye dookuwo ke suumiyaa kono, a ye kodoo feŋ na, a ye Birikama jaŋ, Gambia jaŋ, wo keta foloo ti. Woto Birikama diŋolu si i muta, i ye i faasaa. N maŋ taa jamfa la jee to baake de, miŋ be keriŋ bee ŋa a loŋ ne, bari Birikama diŋolu si i faasaa bii, i ye i faasaa suma ko moolu ka i la moolu faasaa ɲaamiŋ Gambia jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ n bota wo to, i ka miŋ fo ko security reform, a maŋ tara keriŋ de. Haa. N be tooɲaa la fo la le, ntolu bee mu banku diŋo le ti, n baalu wuluuta jaŋ, n faalu wuluuta jaŋ, mamoolu wuluuta jaŋ, so n be diyaamu la n na bankoo la hakoo le kamma la. Aniŋ diŋolu bi naa minnu wuluuta sooma, niŋ ntolu fanaŋ faata, n be wolu le bula la jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Bari n ye luntaŋolu seyindi Gambia la police bundaa to ka tambi banku diŋolu la. Bii n be wo le problème kono. Bari niŋ i ye a fo i be na noo moo doo be bala, Gambia diŋo faŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a baa loŋ, i ye a faa loŋ, i ye a mama loŋ, a si naa ko kaari, bere a ye ite loŋ ne, aniŋ i ka miŋ fo a loŋ, wo loŋ tooɲaa ti. Haade. Ŋa n hakiloo duŋ baake security reform, a ɲanta ke la le, niŋ a maŋ ke, bankoo la position be ɲaameŋ, a maŋ ke bankoo la taa ɲaato kayiroo ti. Niŋ ŋa a jiibee, i ka miŋ fo ko Jinenkoolu, Jine nationality, soto danne, taata Jine ambassador la dulaa, fo i ye a buutee, fo i ye a barama. Fo i ye a barama, a taata lopitaanoo to. Bari three, most important, a maŋ ke fitina ti, kayiroo, aniŋ miŋ be safeeriŋ constitution o kono, pour moolu la demonstration ke freely. I taata i ye a counter, i ye peaceful demonstration organize, police le ye i support, i ye i back, aniŋ mansakundaa dookuulaa, kunu kumbaalu niŋ teemalankoolu, pour ka naa ka representation ka ɲiŋ banku kaŋ jaŋ, banku diŋolu dammaa. Jinenkoolu hayina minnu maŋ ke ɲiŋ banku diŋo ti, i maŋ wuli jaŋ, i naata i be yimiroo la jaŋ, i taata i la ambassador be jaŋ. Gambia diŋolu bulu siñoori deriŋ tek. I maŋ a repeat ka a sape sape social media, hande ɗum ɓen ɗo fof mbi ka kummaade siñaa ko ñinata la bari yes ko mata wo sanfangale ko i ko ye ban. I feŋo le bankoo kaŋ. Sooma, moo maa loŋ miŋ be ke la, diine be keriŋ, sooma le bi naa, bari kunuŋ tambita le. Wo le mu tooɲaa ti. Woto security reform Gambia ye a niŋ ke bii, a niŋ ke sooma hani saayiŋ. Wo le mu tooɲaa ti aussi. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ n bota wo to, forestry, i ka miŋ fo environment. A be tiɲaa kaŋ ne, tooɲaa loŋ, na wuloo be tiɲaa kaŋ ne. Haa. Hani niŋ forestoo faŋo, niŋ i be tambi kaŋ, nte faamata siloo kaŋ, bari saayiŋ niŋ i be tambi kaŋ, n ka forestoo de niŋ dibiri ɲaa ɲaa, naa duniyaa niŋ bii, i maŋ kili la. Aduŋ moolu le be forestoo koto koto tee kaŋ, jumaa le wo ti? Forestry department bi jee. Ministry of, you know, Forestry bi jee. N ko, Gambia diŋolu, ali ŋa kana tu n na bankoo la, ɲiŋ bankoo, ntolu ta nte, n diŋolu minnu bi naa, aniŋ wolu ko noo ka wolu le taa mu, mba doo la wolu le, ntolu faŋo nte. I ye tooɲaa fo. I ye tooɲaa fo. N ko bii, a be ɲaadiŋ be moo to fo la, miŋ mu forest président, former director of forestry. Wallahi, niŋ wo le mu bii minister ti, hani kee niŋ kuntoo, hani moo, hani keeɲoo, i te a je la moo ye a kuntu bankoo kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti, ndeysaan. Aduŋ hani jaloo, i te a je la moo ye a kuntu ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri a ye yiroo la nafaa loŋ, aniŋ a ye forest la nafaa loŋ, fo mu bo jaŋ. Saa doo de a respect, duniyaa a respect. Woto, ɲiŋ ne mu nte la kumakaŋo ti, nte mansakundaa danda, Gambiyankoolu karte fayilaalu minnu ye karte fayi, n be wolu le la de. I ye i la hakoo dii i la. A baraka baake aussi. A baraka. A baraka Paabo. Thank you. M batu ŋa ɲiŋ donta, ok. Assalamu alaikum. Ok, m batu ŋa a miira moo le be WhatsApp to jaŋ, ŋa wo jiibee. Assalamu alaikum. Hello? Allo, ite miŋ be WhatsApp, jumaa le kiliŋ mu? Nte le mu Sheriff Jammeh. Sheriff Jammeh, UK, bisimila programme to, Sheriff. UK, ale, i niŋ baara, i niŋ baara le duku. I niŋ baara baake, moo kende. Nte muruta naŋ koteke le, n naata na the same thing, fo n be wo le repeat la koteke, meŋ keta APRC la baanoo ti. 2 days ago, 3 days ago, ŋa a moyi le fo kaŋ. Haa. Baa niŋ APRC maŋ ban Gambia kono, there will be no one step ahead or one step forward about for the Gambia. So, Gambia ɲanta wuli la le, victim center ɲanta wuli la le, ye demonstrate ɲiŋ na to the IEC president, ka a je ko APRC ban na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Damanto maŋ ban. System maintain noo bankoo kaŋ, ko bankoo lafita la ɲaameŋ. Ko APRC le ban foloo. Fo wo le foloo ɲanta ban na. Then ŋa taa one step forward for the peace and democracy. But niŋ wo maŋ ke, ɲiŋ meŋ bee be fo kaŋ teŋ, bankoo te level noo la. A te level la de. A te level la hani domandiŋ. A te level la hani domandiŋ. So, nte last time fanaŋ ŋa campaign la, aduŋ n be tara la ɲiŋ campaign o kooma la, fo ŋa a je ko APRC ɲanta ban na. Aha. I ye tooɲaa fo. Nte ŋa dookuwo ke Yaya Jammeh la sindoo la le. Sindoo la hotel. Nte ŋa dookuwo ke Yaya Jammeh la sindoo. Ŋa sindoo la hotel, ŋa dookuwo ke jee le. So, ŋa jee loŋ ne meŋ ka taama to a serious baata le. A bee fo noo la. Haa, ndeysaan. A bee fo noo la. Bari yaa, party APRC, a ɲanta baŋ na le. A ɲanta baŋ na le. A ɲanta baŋ na le, bankoo ye kayiroo soto. I ye tooɲaa fo. Definitely, a ɲanta baŋ na le. 100%. N be a campaign la bii, n be tara la a kooma bii, n be tara la a kooma sooma. N be fee. APRC ye baŋ. N be fee. Haa, nte ŋa wo le soto bii, n be wo le Bisimila, a baraka baake, a baraka baake, Jammeh, a baraka baake, thank you. Radio Sima. Amin, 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 a baraka baake. Baadiŋolu, networkoo maŋ soŋ, bituŋ m maŋ a loŋ fo Gamtel la deputy manager, a ye a dati le baŋ, m maŋ a loŋ. Bari n na networkoo maŋ soŋ. So, m batu ŋa second to last caller taa. Salaamu aleykum. Naamu. Muniru Baji Konton. Baji Basen, bisimila programoo to. Programoo kummaayaata baake. Alhamdulillahi. Ale. Yaa, mansakundaa ye a tara silaŋ, Gambia diŋolu ye i la ɲantoo soto, ye i la ID kaatoo soto. Wo le mu tooɲaa ti. Ye ID kaatoo feeyaandi i bulu. Silaŋ, kabiriŋ karte fayoo siita. Haa. ID card kotoolu le be jamaalu bulu. Doolu be jee faŋ, wo maŋ ke biometric kotoolu ti faŋ, wolu hani wo kayiti doolu, kabiriŋ wo nylon taalu. Haa. Wo le be doolu bulu. Wo le be doolu bulu, haa. Kaatu nte faŋo ŋa a seedeyaa le, wolu doolu maŋ karte fayi tambi la, wolu maŋ karte fayi noo. Haa, haa. Kaatu i la ID kaatoo expire-ta le. Wo le mu tooɲaa ti. Ok, ɲiŋ doolu fanaŋ be naa labaŋ na wo le ɲaama. Wo ko Gambia diŋolu, moolu ɲanta wolu, mansakundaa ɲanta wolu bo la ɲoo to le silaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Ye mo ye a kata moo bee ye ID kaatoo soto, ye a sooneyandi moolu ye ko Jawara time a be sooneyaariŋ ɲaameŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Bari ka wuli ka taa fo Brikama, ite be santo to, ye paasoo joo, i ka taa i kana puru i la ID kaatoo ye bataa le mu police station be daa wo daa. A ka taa i kana ɲoo a ɲaami, ye polisoolu fanaŋ maakoyi, ye i la salary lafaa. Ye a lafaa de. Haa, i be wandi diŋo dookundi noo la foɲo kono, i ka a fo wo ye ko, i ɲanta ɲiŋ ne ke la, i ɲanta ɲiŋ ne ke la. Wallahi, wallahi, wallahi. Anduŋ ite ye a loŋ ko wo la jawoo maŋ siyaa. Haa. Niŋ a ye banko faŋo saŋ jee, feŋ te tu la jee. Ite le faŋo ye kumoo fo. Moolu buka na hina ɲoo ma. Nka ite le faŋo ye kumoo fo. Immigration kono ye faŋo seneyandi, ye bula ɲinnu nooma, ye a kisi kisi, bawo i ko moo ye tuumi feŋ wo feŋ na. Ŋa a je ko ye a kuwo kisi kisi le, loota kuwo kesoo nooma le ye a soto. Wo le mu tooɲaa ti. Ko moolu ye nondi. Moo kende. Ok, alkaaloolu fanaŋ si a kata ye ke moo tilindiŋolu ti, walla a si ke noo ye problemoolu soto noo wolu kono bii jamaanoo la. Wo le mu tooɲaa ti. Ye hakkiloo tu baake. Wo le mu tooɲaa ti. Ala baraka baake. A baraka baake Munir, a baraka. Munir ye dulaa fo jaŋ jee kummaayaata le, janniŋ m be last caller taa la. Bayiri niŋ i naata a jiibee, polisoolu, ŋa a fo ko, tankoo bundaa to. Bayiri i ɲanta le ka dookuwo ke, because niŋ i naata a jiibee police ka tara jumaa le bulu, niŋ n ko polisoolu m be ɲaatonkoolu le la, wolu le mu the command center ti, minnu ye a loŋ ko i ka command dii. Wolu le ɲanta ke la architectoolu ti, ka a je ko i ye planoolu dookuu, planoolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo secure noo la wo le ɲaama. Bari fanaŋ, i ko niŋ i ko suluu ye ko kooma jiibee tujaa, a ka a fo le walla ali a fo kooma ye tenkunde. N si polisoolu fanaŋ jiibee, despite moo jamaa be i kono i maŋ qualified, i si doolu faŋo je, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, wolu maŋ a loŋ faŋ muŋ ne mu traffic law ti, muŋ ne mu offense ti, criminal codes de, i maŋ feŋ loŋ fo niŋ a maŋ ke i la police prosecutor ti. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee polisoo ɲanta ɲiŋ bee loŋ na le, bayiri niŋ i naata a jiibee Angleterre, i ka taa le up to the college, or i ye taa up to the university, hani university faŋ i ka polisiyaa karaŋ jee. So wolu mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaata. Ntolu fanaŋ, we have to set for standard, m maŋ ɲaŋ na ke la ko doroŋ, ko danko doroŋ. Yoo, bari wo polisoolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i bi jee, ɲiŋ bee taata naata a bee mu mansakundaa la problemoo ti. Because mansakundaa le ɲanta security reform ke la, a te ke la polisoolu ti. Mansakundaa le ɲanta a lead la, wo le mu the central government ti, ka a je ko police ɲaatonkoolu minnu ye a loŋ ko wolu le niŋ Yaya Jammeh dayinta wayinta ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu le doo Yaya Jammeh ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu le Yaya Jammeh support openly ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a tara n na uniformoo be dundi i la. Ŋa wo polisoolu je le, ŋa i suutee le, ŋa i loŋ ne, ntolu le wuluuta ɲoo kaŋ, ntolu le bota kundaalu to, ntolu le ŋa ɲoo loŋ. Luwaa le ɲanta ɲiŋ bankoo taamandi la, police niŋ a la uniform maŋ ɲaŋ na moo silandi la, a ye a tara i maŋ ke feŋ, i maŋ tara feŋ na, miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa noo. N ko, bankudiŋ wo bankudiŋ, niŋ i be siiriŋ, i ye a je polisoolu naata i loota jee, ite maarii ɲanta Ala tentu la le, i ye saɲoolu wulindi, kaatu ko i kantarilaalu soto le, minnu ye a loŋ ko ite le ka i joo, i fele i be looriŋ i be i kanta la, ɲiŋ kamma la suŋolu kana boyi i kaŋ, ɲiŋ kamma la moo kuruŋolu kana boyi i kaŋ. Ŋa police londi ɲiŋ ne la, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa i uniformoolu dii i la, ŋa fatanfansoo ke i niŋ civilianoolu teema. Polisoolu kankuraŋ maa le mu. A be ko le ko kankuraŋo niŋ a la lambeelu niŋ kintandiŋolu niŋ ŋansiŋolu. Polisoo fintita daa wo daa, kafoo benta daa wo daa, niŋ polisoo fintita doroŋ baadiŋolu, moo bee ka a fo le polisoolu hayinaŋ, faalu hayinaŋ i kana, faa wulu tii, faa wulu jaŋolu hayinaŋ, ka faa jaŋo hayinaŋ jana. So moolu ka wo loŋ ne. Muŋ ne ye a saabu moolu silata poliisoolu la? Muŋ ne ye a saabu criminaloolu silata poliisoolu la? Kaatu ko ntolu le ŋa i ke wo ɲaama, ŋa a design ɲaamiŋ, ŋa a plan ɲaamiŋ, ntolu le ŋa i ke wo ɲaama, ka uniformoo dii i la, ka i la status elevate to that point, ka a tandi i la ko itelu le semboo soto ka moolu arrest. Bari arrestoo ɲanta base la on law. Aniŋ niŋ i ye a je n ko mansakundaa loŋ, Munir, i la kuwo hani bii n be wo le to, i ye n hakkiloo bulandi ɲiŋ de la, a maŋ naa nuŋ analysis kono. I ye poliisoo fanaŋ samba, i ko a ye ɲiŋ criminaloolu bee kanta. I ko a ye ko ite le be border kanta la pour criminaloolu kana duŋ. Bari criminaloolu miŋ fanaŋ be saatee kono, ite le ɲanta i kanta la ka i muta, ɲiŋ kamma la ka naamu joolaalu tankandi i niŋ i la property. Bayiri ɲiŋ noŋ police la dookuwo ti. Wo le mu ka niyolu tankandi, aniŋ na sotofeŋolu bankoo kaŋ jaŋ. Moo maŋ ɲaŋ na tara la bankoo kaŋ, i maŋ kuu ke, i ka tara silariŋ. Bari niŋ n ka wo poliisoolu fanaŋ joo 2500, 3000, 60, i ka poliisoo joo jelu, 5000. 5000 is how much? 60 pound, ka poliisoo joo wo la kari faa. I ka poliisoo joo wo la. Poliisoolu minnu ye a loŋ ko i ka 5000 soto, a maŋ siyaa de, niŋ i la ɲiŋ tiikaa tiikaa. Niŋ i ye a je i ye bumbaalu loo doroŋ. Wo le ye a tinna niŋ i taata traffic, i ka taa fenkoolu la, kuuriŋ fayilaa ye a fo. Non, non, non. Moo bee lafita ka tara traffic, poliisoo bee lafita ka tara airport. Niŋ ite tawuta i ye i sindi wo comptoiroo to teŋ, safeeroo le ka ite baŋ. So, wo le ye a tinna mansakundaa ɲanta feeroo ke la le poliisoolu value. Niŋ i ye a je bii poliisoolu ye ɲiŋ problemoo bee soto, because of mansakundaa, aniŋ poliisoolu ye problemoo soto doroŋ, ntolu le ye problemoo soto, ntolu civilianoolu. Because we are connected. We are connected. Niŋ i naata a jiibee, for example, poliisoo miŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta ɲiŋ criminaloolu bee muta la ka ntolu tankandi. Atolu ka joo wo joo 3000 la. Criminaloo niŋ a niŋ poliisoo benta, a ye 15000 dii a la walla a ye 10000 dii a la, tili kiliŋ. Atolu la kari joo 3000, 5000. Muŋ ne ye a tinna poliisoo te 10000 muta la ɲiŋ bulaa fo bii kiliŋo, batu ŋa a bula a ye tambi, batu ŋa a bula a la kuriyaa ke bii kiliŋo? Bayiri poliisoo fele a bota naŋ suwo kono. Kabiriŋ a be bota jee, musoo ko a ye ko, maani bootoo de bii tabiroo dammaa le bi jee. A ye duuma jiibee, a ye santo jiibee, a ko a be findi la, a ko a ye bari i ye Lamin fanaŋ bayi le school fees o. A bi jee, a ko a be bula la motoo kono. Dindiŋo niŋ boroo taata, a ko a ye ko, baaba, Penda hayina, i dimmaa a be foono la, a maŋ kendeyaa. I ye a miira niŋ wo poliisoo, feŋ te a la jiboo kono by that. A be jikiriŋ muŋ ne la? Dalasi luuloolu be miŋ dii la a la siloo kaŋ, ɲiŋ yellow taxi niŋ private-olu minnu balafaata a ye. I ye a miira niŋ wo poliisoo niŋ nte criminaloo benta, kidoo be n bulu walla feŋ doo be n bulu, n ko a ye ko mooroo, niŋ i ye n samba i be n na haajoo doroŋ ne tiɲaa la. Bari a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, 10000 fele, 10,000 fele. A ye i miira saama n maŋ maanoo soto, ɲiŋ 10,000 o, I will buy a bag of rice. I ye Lamin bayi naŋ karambuŋo to de, jelu le mu ti, 2000. N be wo bondi la muntoo le, hani kari faa le siita. Bari ɲiŋ 10,000 o kono, n be 2000 bondi la jee le. Ɲiŋ ne ka n na poliisoolu corruptindi. Most of the police officers, they are corrupt by the situation. It's the circumstances of their situation. Ɲinata i la, motoo miŋ faŋ mu motoo ti a te i bulu. Wo le ye a tinna poliisoolu, ali i foɲo politicianoolu ye moo buutee la. Ali i foɲo ka ke poliisi keebaalu ye jooraŋolu ti, niŋ a duuta, i be a fo la le i maŋ alu loŋ. Ali niŋ society se kuyaa, ali too se kuyaa, anduŋ poliisoolu ali i foɲo waafiroo la. Poliisoolu ye a ke jaŋ ne gaasi kuwo fee naŋ jaŋ gaasoo. I ko motoolu bee ɲanta first aid kitsoo soto la le aniŋ fire extinguisher. Je, hani i ye fire extinguisher saŋ naŋ America, i ko wo maŋ qualified. I ko wo maŋ feŋ ke, bari fo i taa fire extinguisher saŋ poliisi keebaayaa. Wo se ke noo? Wo se ke noo Gambia? Ali ŋa tooɲaa sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa baadiŋyaa bondi jee. Ali ŋa teeriyaa bondi jee. Ali ŋa kuudoo bondi jee. Ŋa a jiibee muŋ ne be Gambi loo la, ŋa Gambi loo wo ɲaama. Niŋ ŋa ɲiŋ Gambi loo, n ka a loo jumaa le? N diŋolu niŋ n mamariŋolu aniŋ n siiɲoolu. Ali ŋa hakkiloo tu. A fele saayiŋ saayiŋ i ye tintetoolu bee stop. Ali ye a loŋ muŋ ne be wo kooma. Saayiŋ saayiŋ business doo fanaŋ be dati la. Police business. Ok, m batu ŋa ɲiŋ doo taa saayiŋ saayiŋ. M batu ŋa ɲiŋ doo taa. Hello? Naamu. Jamaa le kiliŋ mu? Chief Justice. Fajara M section. Pa Modou, nte wo kay, nte maŋ a loŋ ntelu be kalaŋ na ɲaadii le. Kana a fo koteŋ. Pa Modou, ɲiŋ baadiŋ faasaa le ye kordaalu faŋo bee kuntundi. Baadiŋ faasaa doroŋ. Ate le ye kordaalu bee kuntundi. Anduŋ ɲiŋ ne dictatorship so semboo la nuŋ. Aniŋ diŋolu mennu bota baa kiliŋ faa kiliŋ noo, ko doo harijeeta doo ɲee, i be bala na ka tooɲaa fo i deema tak, i ye tooɲaa dii naafulutiyo la. Wo le mu tooɲaa ti, ndeysaan. A ye n ne kaabiiloolu bee tiɲaa. Ndeysaan. A ye n ne saatoolu bee dundi ɲoo kono. I ka di fo moo meŋ faata ke la noo. Haa. Because i ye a loŋ ɲiŋ meŋ be keriŋ. Haa de. Government order people, you know, itelu lafita ka victimolu mock le. Ka i la vote ɲiŋ taa. Haa. Pa Modou. Haa, ndeysaan. Reform o niŋ ɲaa keta mennu ɲanta ka duŋ na, you know, i be sila de wolu la because itolu niŋ i la family la, you know, vote soto la. Wo le mu tooɲaa ti. That's the only motive behind it. Ɲiŋ reform o fo next president naata de. Bari president meŋ be siiriŋ hani a winta koteke. Haa. Wallahi, you will never see reform in this country. And without reform, there will be no meaningful development. And victimolu fanaŋ te right soto la. Ndeysaan. Pa Modou, a maŋ meŋ i bota moo faa la, you know, Bakau jaŋ. Haa, haa. A fula funta social media ko two people wolu le faata, you know, Banjul. Banjul, haa. Saayiŋ Pa Modou, m be kalaŋ na ɲaadii le, i ka tara le bula fo ko you are not safe as if there is no security in this country. Billahi, dindiŋolu faŋo la kuwo ye n jaakali. Saayiŋ m be ke la ɲaadii le? Haa. Dindiŋo sukuuloo to faŋo, you know, a diyaamoo siyaata. Saayiŋ a be jali la le niŋ m bi taa sukuuloo la n ka n na dindiŋolu dandaŋ. M be labaŋ na wo le la ko saayiŋ, you know, hani i la buŋ kono faŋ i maŋ safe. Wallahi, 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 wallahi. A baraka baake. A baraka baake, a baraka baake. M batu ŋa last caller taa. Ok. Last caller. Allo? Jumaa le ite miŋ ka a fo? N ko allo, ite a fo, ahan, fo i maŋ siimaŋ? Siimanta le, Pa Modou. Bisimilla. Kontaan. Tana wo tana ti. Jaarankoo le mu. Jee, wo le ye a saabu Jaarankoo le mu. I niŋ meŋ taata nuŋ daa Silaame Sirikunda. Jee, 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 m batu ŋa a jiibee de, Sidi fo? Yoo, Sidi le faŋ. N na keebaa le duŋ Pakaya. A be A Birikama jaŋ ne, ndeysaan, ndeysaan, n fansuŋ keebaa le mu, aha. N be kontoŋ na la n na saŋo la, Pa Modou, faamoo keta. Faamoo keta wonteŋ bii ti, wallahi ŋa a miira a bi naa sanji 15 o sii la, eh? Kabiriŋ, wallahi. No, ŋa a miira kabiriŋ 95, yes, 95. Ndeysaan. Kotananteŋ. Allo? Oh, network o. Bituŋ n na keebaa, n na nomba mu 7343125, i se n call, n faŋ call later on. 7343125, i se n call. Bari m maŋ a fo alitolu miŋ ye n call, alitolu kana n call. M batu ŋa last caller taa jaŋ. Niŋ i ye a loŋ ko minnu ye n call, wolu buka n call, fo minnu ye a loŋ ko i ko i kana call. Ɲiŋ mu n na keebaa le ti Sidi, very last caller. Salaamu aleykum. Hello, Pa Modou. Naamu. Pa Modou, niŋ baara, niŋ baara. Moo kende. Pa Modou, i la radio, nte ŋa a toolaa le, Kumundoo le mu, Kumundoo. Kumundoo. Kumundoo, nte ŋa i la station o toolaa le, Kumundoo. Jee, muŋ ne mu Kumundoo ti? Kumundoo moo loŋ. Yaani? Yo, ke ŋa a firi, komi niŋ i ye feŋo kumundi. Haa. Mennu moota jee, i be wolu bondi la, mennu maŋ moo jee, i ye naa wolu murundi fanaŋ, wolu, i ye naa wolu kote kote. I ka a fo le Kumundoo. Wo le mu tooɲaa ti. I la radio, nte ŋa a toolaa de, Kumundoo le mu. Bisimilla, saayiŋ m be a fo la a ye Kumundoo FM. Bisimilla. Ok. Manager be i lamoyi kaŋ ne, Kumundoo FM. Ok, ɲiŋ doo naata niŋ palanteeroo la, m batu ŋa ate jiibee jumaa le faŋ mu ate ti. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. I la radio talaa. Pa Modou. Radio talaa walla i jamfaa a la, too diimaa duŋ? I kotoo maa loŋ, Ibrahima Demba. Jee, siifoo be ɲaadii? N faamaa baatee le la, wallahi, n faamaa baatee le. Moo kende, moo kende. N kotoo maa loŋ de, tooɲaa le fo. I be ɲaadii? Alhamdulillahi, m bi jaŋ doroŋ. Dimbaayaalu bee bi jee? Dimbaayaalu bee bi jaŋ domandiŋ domandiŋ, alhamdulillahi. Tana wo tana te jee, alhamdulillahi. Meeroo le? Meeroo bi jee, tana wo tana te jee. Madam le? Madam bi jee, tana te jee, alhamdulillahi. Dimbaayaalu bee bi jee? Bee bi jee, alhamdulillahi. M faamaa baata i la le, m faamaa baata i la. N kontaanita baake, alhamdulillahi. Ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. Moo kende, moo kende. Abaraka baake, Coo, n kontaanita baake. Bari m be futa la i ma le ɲiŋ waatoolu kono, Demba. M be futa la i ma le. No, m be futa la. Kunuŋ faŋ n tambita.